il Signore ci rapirà, ogni tristezza e male finirà. Ci sono dei giorni che si lotta, ci sono dei giorni che si è sconfitti, ma quel che conta è sempre alla fine che col Signore può vincere. C'è del dolore, c'è del soffrire, ma tutto questo dovrà sparire quando il Signore ci rapirà, ogni tristezza e male finirà, e le promesse del Signore troviamo gioia e anche dolore, ma come fine c'è sempre vittoria, perché il Signore l'ha conquistato. C'è del dolore, c'è del soffrire, ma tutto questo dovrà sparire quando il Signore ci rapirà, ogni tristezza e male finirà. È un dolore essere compresi, è un dolore restare soli, ma gloria a Dio per quel Calvario dove Gesù per noi soffrì. C'è del dolore, c'è del soffrire, ma tutto questo dovrà sparire quando il Signore ci rapirà, ogni tristezza e male finirà. In questa terra siamo stranieri, non sempre bene siamo accolti, e spesso manca quel calore che gloria a Dio in cielo mancherà. C'è del dolore, c'è del soffrire, ma tutto questo dovrà sparire quando il Signore ci rapirà, ogni tristezza e male finirà. Portiamo allegri la nostra croce, portiamo allegri il tuo c'è privilegio del cristiano, poter soffrire con suo Signore. C'è del dolore, c'è del soffrire, ma tutto questo dovrà sparire quando il Signore ci rapirà, ogni tristezza e male finirà. Cantiamo insieme, alleluia, loda al Signore del Signore, è con Lui che noi soffriamo, ma anche con Lui noi regneremo. C'è del dolore, c'è del soffrire, ma tutto questo dovrà sparire quando il Signore ci rapirà,
Le cantique nous dit, come dice il cantico, nous comprenons que nous vivons dans un monde de douleur, noi capiamo che viviamo in un mondo di dolore, un monde de tristesse. un mondo di tristezza, Mais quand le Seigneur nous emportera au ciel, ma quando il Signore ci porterà al cielo, quand nous serons auprès de sa table longue des kilomètres, quando saremo nel suo tavolo lungo dei là où chilometri, il n'y aura plus à pleurer, lì dove non ci sarà più da il y piangere, aura la joie infinie. ci sarà la gioia infinita. Et c'est pour cette raison qu'aujourd'hui, Questa è la ragione che oggi nous cherchons par tous les moyens noi cerchiamo in tutti i modi de vivre la parole que le Seigneur nous a donnée. di vivere la parola che il Signore ci ha dato. Amen. Amen. Nous allons chanter Le grand médecin est ici maintenant. Noi canteremo Il grande medico è qui adesso, Alléluia. Amen. Il est le guérisseur. è il guaritore, Il est celui qui peut opérer une opération. è lui che Amen. può fare un'operazione. Et quand il opère un malade, Quando opera un malato, Alléluia, Amen. celui-ci trouve une guérison complète. Amen. questo trova una guarigione completa. Le grand médecin est ici et maintenant pour Le compatissant Jésus me conforte le cœur brisé. Écoute la voix de Jésus. Le son plus doux des séraphins, le nom plus doux pour les mortels, le chant plus doux jamais chanté. Jésus, béni soit Jésus. Des nombreux péchés pardonnés, écoute la voix de Jésus. Prends en paix sur ta route au ciel et porte ta couronne. Le son plus doux des séraphins, le nom plus doux pour les mortels, le chant plus doux jamais chanté. Jésus, béni soit Jésus. Toute gloire à l'agneau immolé, je crois maintenant en Jésus. J'aime le nom béni du Sauveur, j'aime le nom de Jésus. Le son plus doux des séraphins, le nom plus doux pour les mortels, le chant plus doux jamais chanté. Jésus, béni soit Jésus. Son nom dissipe vos épins par notre nom est Jésus. Combien mon âme se réjouit d'entendre ce nom de Jésus. Le son plus doux des séraphins, le nom plus doux pour les mortels, le chant plus doux jamais chanté. Jésus, béni soit Jésus. Le son plus doux des séraphins, le nom plus doux pour les mortels, le chant plus doux jamais chanté. Jésus, béni soit Jésus.
Amen. Amen. Que le nom du Seigneur Jésus-Christ soit béni. Amen. Che il nome di Gesù Cristo sia benedetto. Alléluia. Amen. C'est un grand privilège que nous avions également Un grande privilegio che abbiamo de nous réunir autour de la table du roi di riunirci intorno al tavolo del Re et pour pouvoir communier autour de la table du roi. e poter comuniare intorno al tavolo del Re. Amen. Amen. C'est la grâce de Dieu È la grazia di Dio Amen. que nous avions vu de nouveau son soleil qui brille dans toute sa splendeur. che abbiamo visto di nuovo il suo sole che brilla su tutto il suo splendore. Nous ne sommes pas les meilleurs, Noi non siamo i migliori plus que ceux qui nous ont dévancés, di quelli che ci hanno sorpassato, ceux qui ont rendu l'âme aujourd'hui. quelli che hanno reso l'anima oggi. Nous ne valons pas plus que ces gens-là. Noi non valiamo più di queste persone, Mais ce que nous comprenons dans le Seigneur, ma quello che capiamo nel Signore c'est que jusqu'à ce que le but pour lequel il nous a placés ici n'est pas encore atteint, è che fin quando lo scopo per cui ci ha posto qui non è ancora raggiunto, il n'y a rien qui puisse nous ôter la vie. non c'è niente che può toglierci la vita. Amen. Amen. Voilà pourquoi nous lui rendons continuellement grâce et honneur Ecco perché gli rendiamo continuamente grazie e onore pour ses bienfaits. per i suoi Amen. benfatti. Amen. Amen. Nous allons incliner nos têtes pour la prière. Inclineremo i capi per la preghiera. Seigneur, notre Dieu Tout-Puissant, Signore nostro Dio Onnipotente, toi qui es l'auteur de la vie tout entière, che sei l'autore della vita intera, Amen. toi qui es le commencement et la fin, tu sei il Amen. principio e la fine, toi qui es l'alpha et l'oméga, tu che sei l'alfa e l'omega, Amen. toi qui détiens le monopole de la vie tout entière, che è il monopolio della vita intera. Amen. nous t'en sommes infiniment reconnaissants Ti siamo infinitamente riconoscenti de nous avoir préservés en vie jusqu'à cette heure-ci. di averci Amen. preservato in vita fino a quest'ora. Seigneur, toi qui veilles sur chacun de nous, Signore, tu che vegli su ognuno di noi, comme une maman aigle qui veille sur ses petits aiglons, come una madre aquila che veglia sui suoi aquilotti, tu as promis dans la parole tu hai promesso nella parola que tu ne nous laisseras jamais orphelins. che tu non ci lascerai mai orfani. Tu as dit en ce jour-là, Tu hai detto in questo giorno, in le quel giorno, monde ne me verra plus, il mondo non mi vedrà più, mais vous me verrez, ma voi mi Amen. vedrete, car je serai avec vous et perché même en io sono vous con voi e Amen. in voi jusqu'à la fin du monde. fino alla fine del mondo. Seigneur, nous te voyons toujours Signore, dans ti tes vediamo promesses. sempre nelle tue promesse. Quand nous regardons dans la nature, Quando guardiamo nella nous natura, voyons Dieu. noi vediamo Amen. Quand Dio. nous regardons dans la Bible, Quando guardiamo nella nous Bibbia, voyons Dieu. noi Quand noi nous vediamo élevons Dio. nos yeux vers le ciel, Quando innalziamo i nostri occhi nous verso il voyons cielo, toujours noi Dieu. vediamo sempre Car Dio. tu es un Dieu qui est Perché tu sei partout. un Dio che è dappertutto. Seigneur de gloire, Signore di gloria, merci pour la vie que tu nous as donnée. grazie per la vita che tu ci hai dato. Merci pour ce temps que tu nous as encore alloué Grazie per questo tempo che ci hai dato afin que nous puissions glorifier ton nom affinché possiamo glorificare il et tuo nome écouter de nouveau ta parole. e ascoltare di nuovo la tua parola. Merci pour le Saint-Esprit qui nous conduira également durant ce culte d'aujourd'hui. Grazie per lo Spirito Santo che ci guiderà in questo culto di oggi. Merci pour le message du temps de la fin. Grazie per il messaggio del tempo della Seigneur, fine. merci toujours pour les merveilles que tu fais Signore, pour nous. grazie sempre per le meraviglie che tu fai per noi. Car c'est parce que tu l'as voulu ainsi Poiché perché tu l'hai voluto così, que nous sommes ce que nous sommes noi aujourd'hui. siamo quello che noi siamo Amen. oggi. Rien ne dépend de nous. Niente non dipende da Ce noi, n'est pas par nos forces, non è tramite le nostre ni forze, par nos puissances né tramite le nostre que nous potenze soyons encore en vie, che noi siamo ancora in vita, mais c'est par ton esprit, ma è tramite il tuo Spirito, a ha dit le Seigneur Jésus-Christ. detto il Signore Gesù Cristo. Père, alors que nous sommes ici réunis, Padre, ora che siamo qui radunati, ensemble avec les frères et sœurs qui sont insieme connectés, con i fratelli e sorelle che sono connessi, nous voulons encore entendre la bonne nouvelle vogliamo sentire ancora la buona novela, pour que nous puissions avoir nos foi être encore fondées dans ta in parole, modo che possiamo avere la nostra fede fondata ancora nella tua parola, afin que nous puissions ne pas tenir compte les circonstances qui prévaut actuelles, affinché non possiamo
tenere conto delle circostanze attuali, mais que nous puissions avoir nos regards tournés vers la croix, ma che possiamo avere i nostri sguardi girati verso la croce, à Golgotha, a Golgotha, là où le sacrifice perpétuel a été fait pour nous. lì dove il sacrificio perpetuo è stato fatto Seigneur, per que ton noi. nom soit béni en ce Che temps-ci, il tuo nome sia benedetto in questo que ton tempo, nom soit toujours élevé che il tuo nome sia sempre et innalzato que la gloire te soit toujours donnée. e che la gloria ti sia sempre Au data. nom de Nel Jésus, notre Sauveur. nome di Gesù Cristo, il nostro Salvatore. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Nous comprenons comme nous enseigne l'Écriture. Noi capiamo come ci insegna la scrittura. Une fois que nous sommes ici sur la terre, Una volta che siamo qui sulla terra, nous devons d'abord savoir dobbiamo prima sapere qui sommes-nous. chi siamo noi. Amen. Amen. Tu dois te poser la question, Tu devi farti la domanda: qui es-tu chi sei tu et d'où tu viens e dove vieni et où tu vas e dove stai andando et pourquoi es-tu ici e perché sei qui et qu'est-ce que tu fais. e che cos'è che fai. C'est ce que le message du temps de la fin nous a enseigné. Quello che il messaggio del tempo della fine ci Et quand insegna. nous posons ces questions, E quando ci facciamo queste domande, c'est parce que nous voulons trouver la raison de notre être ici sur la terre. perché vogliamo trovare la nostra ragione di essere qui sulla Nous terra. devons savoir pourquoi nous sommes ici Dobbiamo sapere perché siamo qui, et quelle est notre fonction ici sur la qual terre. è la nostra funzione qui sulla terra. Alléluia. Amen. Donc aujourd'hui, Dunque oggi, par sa grâce, tramite la sua nous grazia, voulons encore écouter sa parole. vogliamo ascoltare ancora la sua Amen. parola, Parce que sa parole est la vie. perché la sua parola è la Il vita. dit, je suis le chemin, la vérité et la vie. Io sono il cammino, la verità e la vita. Donc Jésus est le chemin. Dunque Gesù è il cammino, Il est la vérité. è anche la Et il verità, est aussi la vie. è anche la vita. Et tous ceux qui acceptent Jésus dans leur vie Tutti coloro che accettano Gesù nella loro vita ne mourront pas. non moriranno. Alléluia. Amen. Nous parlons de la mort spirituelle. Noi parliamo della morte spirituale, Parce que mourir dans le sens vrai, perché morire nel senso vero c'est de rendre son âme. è di rendere l'anima, Et comme ça, son corps va retourner dans la poussière. così il corpo ritornerà nella polvere. Mais Jésus nous dit, Ma Gesù ci dice: celui qui croit en lui colui che crede in lui ne mourra jamais. non morirà mai, Parce que celui-là est passé de la mort à la vie. lui è passato dalla morte alla vita. Amen. Amen. Donc nous croyons que Jésus est l'unique forme de vie éternelle. Dunque crediamo che Gesù è l'unica forma di vita eterna Et nous devons croire à lui pour avoir cette vie e éternelle. dobbiamo credere in lui per avere questa vita Amen. eterna. Le but pour lequel Dieu nous a créés sur cette terre, Lo scopo per cui Dio ci ha creati qui sulla c'est que terra lui-même voulait prendre la prééminence, dominer en nous. è che lui vuole prendere la preminenza su di noi, Il veut occuper nos cœurs. vuole occupare i nostri Amen. cuori, Il veut maintenant que nous soyons ses agents sur la terre. vuole che noi siamo i suoi agenti sulla terra. Amen. Amen. Voilà pourquoi nous devons croire à lui. Ecco perché dobbiamo credere Et in quand lui. nous avons Jésus, E quando noi abbiamo Gesù, nous avions tout ce dont l'homme a besoin sur la terre. Amen. tutto ciò che l'uomo ha bisogno sulla terra, Il a la sécurité, ha la sicurezza, il a l'assurance, ha la sicurezza, il a les bénédictions, ha le il benedizioni, a tout ce que l'homme a besoin. Amen. tutto quello che l'uomo ha bisogno. Voilà pourquoi il est bon de le connaître, Ecco perché è buono di de conoscerlo, connaître Jésus. di conoscere Gesù. Donc sans tarder, nous allons lire dans les Écritures Senza perdere tempo leggeremo nelle scritture pour comprendre ce que Dieu voudrait encore nous dire per aujourd'hui. capire quello che Dio vorrebbe dirci ancora oggi. Je vais lire d'abord dans 1 Jean chapitre 4, Leggerò in 1 Giovanni capitolo 4, du verset 4, versetto 4, et après quoi nous allons lire dans Jean chapitre 15, poi leggeremo Giovanni capitolo 15, du verset 4 à 7. versetto 4 a 7. Donc nous allons lire dans 1 Jean chapitre 4, Leggeremo in 1 Giovanni 4 et Paul va lire en italien, e leggerò in italiano, et puis Christine va lire Jean chapitre 15, verset 4 à 7 en italien. e Cristi leggerà Giovanni 15 dal 4 al 7. Donc pour le respect de la parole, mettons-nous debout. Per il rispetto della parola mettiamoci in piedi. Vous, petits enfants, vous êtes de Dieu et vous les avez vaincus, parce que celui qui est en vous est plus grand que celui qui est dans le monde. Voi siete da Dio, figlioli, li avete vinti perché colui che è in voi è più grande di colui che è nel mondo. Amen. Amen. Jean chapitre 15, Giovanni 15, du verset 4 à 7, Jésus dit, « Demeurez en moi et je demeure en vous. Comme le sarment
ne peut de lui-même porter du fruit s'il ne demeure attaché au cep. Ainsi, vous ne le pouvez pas non plus si vous ne demeurez en moi. Je suis le cep, vous êtes les sarments. Celui qui demeure en moi et en qui je demeure porte beaucoup de fruits, car sans moi, vous ne pourriez rien faire. Si quelqu'un ne demeure pas en moi, il est jeté dehors comme le sarment et il sèche. Puis on le ramasse, on le jette au feu et il brûle. Si vous demeurez en moi et que mes paroles demeurent en vous, demandez ce que vous voudrez e cela vous sera accordé. Amen. Amen. Dimorate in me e io dimorerò in voi. Come il tralcio non può da sé dar frutto se non rimane nella vite, così neppure voi se non dimorate in me. Io sono la vite, voi siete i tralci. Colui che dimora in me e nel quale io dimoro porta molto frutto, perché senza di me non potete far nulla. Se uno non dimora in me è gettato via come il tralcio e si secca. Questi tralci si raccolgono, si gettano nel fuoco e si bruciano. Se dimorate in me e le mie parole dimorano in voi, domandate quello che volete e vi sarà fatto. Amen. Éternel Dieu Tout-Puissant, Eterno Dio Onnipotente, nous avons lu ta parole divine. abbiamo letto la tua parola divina. Nous te prions, toi qui es le grand auteur de cette parole, Ti preghiamo che tu che sei l'autore di questa parola fais descendre ton Saint-Esprit en nous fai scendere il tuo Spirito Santo in noi, pour que lui-même nous donne l'interprétation de in ta modo che Lui parole. stesso ci dia l'interpretazione della tua Seigneur, parola. circoncis les lèvres qui parlent Circoncidi le labbra che parleranno et e circoncis les cœurs et les oreilles qui écouteront. circoncidi anche i cuori e le orecchie che ascolteranno. Bénis-nous pendant que nous sommes dans ta présence. Benediscici mentre che siamo nella tua Au presenza. nom puissant de notre Seigneur et Sauveur Nel nome Jésus-Christ. onnipotente di Gesù Cristo. Amen. Amen. Asseyez-vous. Accomodatevi. Le sujet de mon exhortation aujourd'hui Il soggetto della mia esortazione di oggi est ceci. è questo. Accepte Jésus Accetta Gesù et il prendra soin du reste. e egli prenderà cura del resto. Accepte Jésus Accetta Gesù et il prendra soin du e reste. prenderà cura del resto. Si nous comprenons bien ce que lui-même nous dit dans Jean chapitre 15, Ne capiamo bene quello che ci dice in Giovanni il capitolo dit, 15. demeurez en moi Dimorate in me et je demeurerai en vous. e io dimorerò in voi. Amen. Écoutez ce qui suit. Ascoltate quello che segue. Comme le sarment ne peut de lui-même porter du fruit s'il ne demeure attaché au cep, ainsi vous ne le pouvez pas non plus si vous ne demeurez en moi. Come il tralcio non può da sé dar frutto se non rimane nella vite, così neppure voi se non dimorate in me. Je suis le cep, vous êtes les sarments. Celui qui demeure en moi et en qui je demeure porte beaucoup de fruits, car sans moi vous ne pouvez rien faire. Io sono la vite e voi siete i tralci. Colui che dimora in me e nel quale io dimoro porta molto frutto, perché senza di me non potete far nulla. Amen. Jésus-Christ est le cep. Gesù Cristo è il tralcio, Non, le la cep vite, en qui toutes les branches sont fondées ou attachées. in cui tutti i tralci sono attaccati. Jésus est Dieu Gesù è Dio sous la forme humaine. sulla forma umana, Parce que la Bible déclare dans Jean chapitre 1, perché la Bibbia dichiara in Giovanni 1, au commencement était la parole. al principio era la parola. La parole était avec Dieu La parola era con Dio et la parole était Dieu. e la parola era Dio. Le verset 14 dit, Il versetto 14 et la dice: parole a été faite chair la parola è stata fatta et carne elle a habité parmi nous. ed è abitata in mezzo a noi. Alors pourquoi cette parole s'est faite chair? Perché questa parola si è fatta carne? Nous avions compris que Abbiamo Jésus, capito che Gesù, la mission de Jésus sur la la terre, missione di Gesù sulla terra, c'est de demeurer dans le cœur de l'homme. è di dimorare nel Amen. cuore dell'uomo. Voilà pourquoi Ecco perché il est descendu è sceso, étant la vie éternelle essendo la vita eterna et le chemin
il cammino qui mène à cette vie éternelle. che porta a questa vita eterna, Alors il nous pose la question, allora ci fa la domanda: nous qui sommes des branches, noi che siamo i tralci, comment puissions-nous produire des fruits come possiamo produrre dei si nous ne frutti sommes pas attachés au cep? se non siamo attaccati alla vite? Amen. Nous qui sommes ces créatures, Noi che siamo le sue creature, comment est-ce que toi et moi nous puissions bien vivre sur cette terre non è che io e te possiamo vivere bene su si questa nous ne terra sommes pas connectés à Jésus, se non siamo Amen. connessi a Gesù, si nous ne le reconnaissons pas comme notre Père? se noi non lo riconosciamo come nostro Padre? Il a dit quelque part, Ha detto da qualche parte: celui qui me reconnaît comme mon Père, colui che mi riconosce come mio je Padre le reconnais comme mon Fils. lo riconoscerò come Amen. figlio. Donc il doit en avoir d'abord une relation intime Devono entre le essere- Père et le Fils. Prima delle relazioni intime tra il Amen. padre e il figlio. Donc si nous voulons Se noi vogliamo, vivre sur cette terre Vivere d'une su questa façon terra. heureuse in modo felice et en paix, e in pace, nous devons nous être attachés à Jésus. dobbiamo essere attaccati a Gesù. Amen. Amen. Nous devons l'accepter. Dobbiamo accettarlo. Voilà le but de mon message. Ecco Il dit, l'obiettivo del mio accepte messaggio. Jésus Accetta Gesù et il prendra soin du reste. e egli prenderà cura del Amen. resto. Il dit, celui qui demeure en moi Colui che dimora in me, et celui en qui je demeure, colui in cui io dimoro, il n'a qu'à demander tout ce qu'il veut può chiedere tutto Amen. quello che vuole et je lui donnerai cela. e io gli darò questo. Et il atteste, E attesta, car sans moi au milieu de vous. poiché senza di me in mezzo a voi, Amen. Amen. Qu'est-ce que l'homme peut faire sans Dieu? cosa può fare l'uomo senza Dio? Amen. Quand Pilate demandait à Jésus, Quando Pilato chiedeva a Gesù: ne me réponds-tu pas? non mi rispondi? Ne sais-tu pas que j'ai le pouvoir de te libérer ou j'ai le pouvoir de te condamner? Tu non sai che ho il potere di liberarti, Amen. il potere di condannarti? Qu'est-ce que Jésus lui a dit? Cosa disse Gesù? Tu n'as aucun pouvoir Tu non hai nessun potere si cela ne t'a pas été donné. se questo non ti è stato dato. Amen. Et Jésus même dit quelque part, Gesù stesso dice qualcosa. qu'est-ce que l'homme a Cosa ha l'uomo si cela ne lui a pas été donné? se questo non gli è stato dato? Nous Amen. comprenons quand même le souffle de vie aujourd'hui. Capiamo anche che il soffio di vita di oggi, Jésus est le maître du souffle de vie. Gesù è il Amen. maestro del soffio di vita. Il peut ôter la vie à qui il veut. Può togliere la vita a chi vuole, Il peut donner la vie à qui il veut. può dare la vita a chi vuole. Mon frère, cela ne dépend Amen. pas de tes biens matériels, Fratello, non dipende dai tuoi beni ni materiali des gardes-corps qui sont autour de toi. né delle guardie del corpo che sono intorno Si a te. Dieu met fin, met terme à ta vie sur la terre Dio aujourd'hui, mette fine alla tua vita oggi, il n'y a aucun garde-corps qui peut te sauver. non c'è nessuna guardia del corpo che può Amen. salvarti. Alléluia. Amen. Il dit, sans lui, nous ne pourrons rien faire. Senza di lui noi non potremmo fare nulla. Parce que sur cette terre que nous nous trouvons aujourd'hui, Perché su questa terra in cui noi ci troviamo oggi, cette terre a été créée par Dieu. questa terra è stata Amen. creata da Et Dio. cette terre a été créée pour un but. E questa terra è stata creata per Amen. uno scopo. Et quand nous avons été placés ici sur la terre, Quando siamo stati posti qui sulla la terra, première des choses, la prima delle cose c'est de nous tourner vers lui di girarci Amen. verso di lui pour lui demander, Seigneur, e chiedergli: Signore, pourquoi m'as-tu fait venir ici? perché mi hai fatto venire qui? Et quand tu lui poseras cette question, E quando gli farei questa domanda, il te dira le but pour lequel il t'a amené ti dirà lo scopo per cui ti ha et il te mandato montrera également la voie qu'il faut e ti mostrerà anche la via che ci vuole pour réussir sur cette terre. uscirci su questa terra. Alléluia. Amen. Voilà pourquoi il dit, Ecco perché dice: mon frère et ma soeur, fratelli e sorelle, toi qui m'écoutes maintenant, tu che mi il ascolti dit, adesso, sans moi au milieu de vous, che senza di me in mezzo a voi, sans moi au milieu de toi, senza di me in mezzo a tu ne te, pourras rien faire. non potrai Amen. fare nulla. Si nous demeurons en lui Se noi dimoriamo in et lui qu'il demeure en e nous, che lui dimora in il noi, dit, nous puissions porter beaucoup de fruits. dice, noi possiamo portare tanti frutti. Amen. Voilà son objectif. Ecco il suo obiettivo. C'est que lui-même dirige notre vie. È che lui stesso dirige le nostre vite. Vous voyez, la science même dit La Amen. scienza stesso dice que dans le cœur de che l'homme, nel cuore dell'uomo il y a un petit espace vide c'è un piccolo spazio vuoto que même le sang ne circule pas. che anche il sangue non circola. Amen. Amen. Amen.
Et cet petit espace, questo piccolo spazio c'est la maison du contrôle de Dieu. è la casa di Amen. controllo di C'est là Dio. où Dieu veut demeurer. È lì dove Dio vuole dimorare. Alors si tu acceptes Jésus, Tu accetti Gesù, lui en toi Lui in te prendra soin de toi. prenderà cura di te. Parce que Amen. sans lui en toi, Che senza di Lui in tu ne te pourrais rien faire. tu non potrai fare nulla. Aujourd'hui, le monde crie au secours. Oggi il mondo grida aiuto, Mais qui peut aider son prochain? ma chi è che può aiutare il suo prossimo? Du moment où chacun de nous a ses problèmes. Nel momento in cui ognuno di noi ha i suoi Amen. problemi, Amen. Chacun a ses problèmes. ognuno ha i suoi problemi. Et le message du temps de la fin nous dit, E il messaggio del tempo della fine ci dice: l'homme n'a pas été créé pour dépendre de lui-même. l'uomo non è stato creato per dipendere da lui Regardons stesso. au commencement. Amen. Guardiamo al principio. Quand Dieu avait créé Adam et Ève dans le jardin, Dio creò Adamo ed Eva nel giardino, Amen, Amen. il a créé la terre pour Adam et Ève. ha creato la terra per Adamo ed Eva, Amen. Amen. Il a créé la terre pour ses enfants. ha creato la terra per i suoi figli, Il a créé les oiseaux pour ses enfants. ha creato gli uccelli per i suoi figli. C'est-à-dire au commencement, Al principio Dieu créa les cieux et la terre. Dio creò i cieli e Il la a créé terra, les animaux. ha creato gli Il a animali, créé tout ce qu'il ha faut. creato tutto quello che ci Et vuole. l'homme a été créé Et à la l'homme è dernière stato minute. creato all'ultimo Amen. momento, Parce que Dieu savait qu'il aurait besoin de toutes ces choses. perché Dio sapeva che avrebbe bisogno di tutte queste cose Et il lui a placé comme gouverneur sur toute la terre. e lo ha messo come governatore Amen. su tutta la terra. Alors, avant le péché, Prima del est-ce peccato que l'homme travaille avant de manger? l'uomo lavorava per Et mangiare. comment est-ce qu'il fait pour manger? E come faceva per mangiare? Parce que Dieu pourvoyait à tous ses besoins. Perché Dio provvedeva a tutti i suoi bisogni. Amen. Amen. Dieu pourvoyait à tous ses besoins. Dio provvedeva a tutti i suoi bisogni. C'est du moment où le péché est arrivé dans le Nel camp momento in cui il peccato è entrato nel campo, que Dieu a dû les chasser du jardin. che Dio ha dovuto cacciarli dal giardino, Et qu'est-ce que la Bible e dit? cosa dice la Dieu Bibbia? a retiré ses bénédictions. Dio ha tolto le sue Amen. benedizioni. Et maintenant, E oggi lui-même, il est adesso, descendu sous la forme de l'homme. lui si è sceso sotto forma dell'uomo, Jésus-Christ. Gesù Cristo. Emmanuel, Dieu avec nous. Dio, Emanuele, Amen. Dio è con noi. Pour que celui-là qui l'accepte In modo che colui che lo accetta, et qui croit en che lui, crede in lui, celui-là n'aurait plus aucun besoin. lui non avrà più nessun bisogno. Amen. Il est le pain de vie È il pane di vita qui est descendu d'auprès du che Père. è sceso presso il Padre, Et celui qui le e mange colui che lo mangia n'aura plus faim. non avrà più fame. C'est un È mystère. un mistero. Il est cette eau vive È questa acqua qui vita coule depuis le sanctuaire. che sgorga dal santuario. Et que celui qui boive de cette eau Colui che beve quest'acqua n'aura jamais soif. non avrà mai C'est sete. ce Amen. qu'il a dit à cette femme au puits. È quello che ha detto a questa donna al pozzo. Mon frère, veux-tu la tranquillité sur la terre? Fratello, vuoi tu la tranquillità sulla terra? Veux-tu la liberté sur la terre? Vuoi tu la libertà sulla Alors terra? accepte Jésus dans ton cœur Allora accetta Gesù nel tuo et cuore il prendra soin du reste. e egli Amen. prenderà cura del resto. Il a dit, Ha detto? le ciel et la terre passeront. Il cielo e la terra passeranno, Mais cet évangile que tu écoutes ma questo Evangelo ne faillira jamais. non fallirà mai. Amen. Ce que Dieu demande de nous, Quello che Dio chiede da noi c'est simplement la foi. è semplicemente la fede. Et il dit, E ce dice, n'est pas une grande foi. non una grande Mais il fede, dit, si tu peux simplement avoir une petite foi, ma se tu potessi avere una piccola fede, comme la graine de moutarde, come un grano du sénapé. di senape, Amen. Tu Amen. peux déplacer les montagnes. puoi Amen. sorpassare le montagne. Tout ce que vous prierez Tutto quello che pregherete au nom de Jésus-Christ, in nome di Gesù Cristo, dans vos prières, nelle vostre tout preghiere, cela vous serait donné. tutto questo vi sarà Amen. dato. C'est ce que Jésus-Christ a dit. È quello che Gesù Cristo Je dice. voudrais ramener quelqu'un à la foi authentique, à la foi apostolique. Vorrei portare qualcuno alla fede apostolica. Alla Ce que fede Dieu demande de nous, c'est la foi. Quello che Dio chiede di noi è la fede, Plus rien que ça. niente altro. Si tu Amen. peux l'accepter dans ta vie Tu puoi accettarlo nella tua vita comme ton Seigneur et ton Sauveur, come il tuo Signore e Salvatore, il prendra soin du reste. prenderà Amen. cura del resto. Alors quand Jésus était venu sur la Quando terre, Gesù è arrivato sulla terra, il nous a enseigné la parole. ci insegnò la parola Et ce qu'il doit nous laisser avant de partir, e quello che prima di andarsene, quello che doveva lasciarci prima di c'est sa andarsene, parole. è la sua parola. Ah. Et il dit dans Jean, E dice in il dit, Giovanni, Père, Padre, j'ai fait connaître ton nom aux hommes que tu m'as donnés au milieu du monde. ho fatto conoscere agli uomini
J'ai fait connaître ton nom Ho fatto conoscere il tuo nome aux hommes que tu m'as donnés ai uomini che tu mi hai dato au milieu du monde. in mezzo al mondo Et ils ont gardé ta parole. e hanno tenuto la tua parola. Amen. Amen. Alors il prie en disant Allora prega dicendo dans Jean 17, a Giovanni 17 nous voyons qu'aujourd'hui, e vediamo che oggi même les chrétiens ont perdu leur identité. che anche i cristiani hanno perso la loro identità Les chrétiens tâtonnent, e i cristiani ils ballottent, sono sviati o ils n'ont plus non d'équilibre. hanno più un equilibrio. Alléluia. Amen. J'aimerais que nous soyons spirituels ce matin. Vorrei che fossimo spirituali questa mattina. Alléluia. Amen. Alors, Amen. Jean 17, verset 11 à 13 dit, Giovanni 17, versetto 11 a 13 dice: je ne suis plus dans le monde, et ils sont dans le monde, et je vais à toi, Père Saint, garde-les en ton nom que tu m'as donné, afin qu'ils soient un comme nous. Lis. Io non sono più nel mondo, ma essi sono nel mondo. E io vengo a te, Padre Santo, conservali nel suo nome, nel tuo nome, quelli che tu mi hai dati, affinché siano uno come noi. Vous comprenez? Il dit, moi, je ne suis plus dans le monde. Io non sono più nel mondo, Dans la forme physique, Jésus n'est plus dans le monde. nella forma fisica Gesù non è Il più dit, nel je m'en mondo. vais au Père. Dice io me ne vado al Padre, Mais eux, ils sont dans le monde. ma loro sono nel mondo. Qui sont ceux-là? Chi sono questi? Ceux qui ont cru dans sa parole. Quelli che hanno creduto Ceux nella qui sua parola, ont gardé la parole quelli de che hanno Jésus. tenuto la parola di Gesù. Père Saint, Padre Santo, garde-les en ton nom que tu m'as donné, tienili il tuo nome, conservali nel tuo nome che tu mi hai dato, afin qu'ils soient un comme nous. affinché siano uno come noi. Donc vous voyez la relation qui doit exister entre nous et Dieu. Vedete la relazione che deve esistere Tant que tra noi nous e Dio? gardons sa parole, Fino a quando teniamo la sua il y parola, a une union entre nous et le Père. Amen. unione tra di noi e il Padre. Verset 12. Versetto 12. Lorsque j'étais avec eux dans le monde, Mentre io ero con loro in questo mondo, je les gardais en ton nom. li custodivo nel tuo nome. J'ai gardé ce que tu m'as donné et aucun d'eux ne s'est perdu, sinon le fils de la perdition, afin que l'écriture soit accomplie. Li ho anche custoditi e nessuno di loro è perito, tranne il figlio di perdizione, affinché la scrittura fosse adempiuta. Donc quand Jésus était avec nous sur la terre, Quando Gesù era qui con noi su tous terra, ceux que le Père lui a donné sont venus à lui. tutti coloro che il Padre gli ha dato sono Et venuti a lui. aucun d'eux n'est perdu. E nessuno di loro si è perso, Amen. Amen. Si ce n'est le fils de la perdition, se non il figlio della perdizione, Judas Iscariote. Giuda Iscariota. Maintenant, je Adesso, vais à toi. ma ora io vengo a te Et je dis ces choses dans le monde afin qu'il ait en eux ma joie parfaite. e dico queste cose nel mondo affinché abbiano compiuto in se stessi la mia gioia. Amen. C'était la prière de Jésus. Era la preghiera di Gesù Que le Père puisse nous garder dans la paix, en son nom. che il Padre possa tenerci nel suo nome, nella pace. Il Amen. dit, je m'en vais. Dice io me ne vado, Mais eux, ils sont dans le monde. ma loro sono nel mondo. Donc, Dieu, Jésus même comprenait que nous vivons dans un monde de bataille. Gesù stesso Amen. sapeva che viviamo in un mondo che viviamo in un mondo di battaglia, Un monde où nous devons combattre contre le péché. un mondo in cui dobbiamo combattere contro il peccato, Un monde où il nous faut prendre des décisions. un mondo in cui ci vuole prendere delle decisioni. Et certaines fois, c'est difficile pour nous de s'en tenir à la parole. E alcune volte è difficile per noi tenerci alla parola. Et Jésus priait le E Père Gesù pregava al de Padre nous garder en son nom. di custodirci nel suo nome, Pour qu'aucun de nous in ne modo che dévie nessuno pas di sur la noi voie. non svii sulla via. Alléluia. Amen. Et la Bible dit, La Bibbia dice, petit troupeau, piccola gregge, ne crains point, Amen. non avere timore, car vous les avez vaincus. poiché voi avete vinto. Parce que celui qui est en vous Perché colui che è in voi est plus grand que celui qui est dans le è più monde. grande di colui che è nel mondo. Petit Amen. troupeau, Piccola gregge, ne crains point, non temere, car vous les avez vaincus. poiché lo avete vinto. Nous avions vaincu ce monde à travers Jésus-Christ. Abbiamo vinto contro questo mondo attraverso Gesù Parce que Cristo. nous Amen. sommes dans la victoire en Jésus-Christ. Perché noi siamo nella vittoria con Gesù Cristo. Écoutez bien mon frère, ma soeur. Amen. Ascoltate bene, fratelli e Le sorelle. prophète de l'âge nous dit, Il profeta dell'epoca ci dice, quand tu as cru, quando hai creduto,
c'est l'étape de la È justification. la tappa della giustificazione. La Bible dit ce que le Père a connu, La Bibbia dice che quelli che il il Padre ha les a conosciuti appelés. li ha chiamati Et ceux qu'il a appelés, e coloro che ha il les a chiamati justifiés. li ha giustificati. Donc quand nous avions écouté l'évangile de Dieu, Quando abbiamo sentito l'Evangelo di nous Dio, sommes venus vers cette parole. siamo venuti verso questa Et Dieu parola nous a justifiés à travers la parole. e Dio ci ha giustificati attraverso la Et parola. quand après nous avoir justifiés, E dopo averci giustificati, qu'est-ce qu'il a fait? cosa ha fatto? Il nous a sanctifiés par son sang. Ci ha santificati Amen. tramite il suo sangue. Et en troisième E position, in terza posizione il a mis le Saint-Esprit en nous. ha messo lo Spirito Santo Il in a noi. mis son sceau sur nous. Ha messo il suo suggello su di noi, Pour que nous soyons maintenant sa propriété privée. in modo che fossimo la sua proprietà privata Et rien ne peut nous toucher. e niente non può toccarci. Et tant que nous sommes dans cette parole-là, Essendo che fin quando siamo in questa parola et que le Saint-Esprit demeure en nous, e che lo Spirito Santo dimora in y a-t-il noi, quelque chose qui peut nous vaincre? c'è qualcosa che può sconfiggerci. Il dit, vous les avez vaincus. Voi li Amen. avete sconfitti. Et notre victoire, E la nostra vittoria c'est le Saint-Esprit demeurant en nous è lo Spirito Amen. Santo dimorante in qui noi, accomplit ses œuvres. che adempie queste opere. Alléluia. Amen. C'est le Saint-Esprit en nous. È lo Spirito Santo in noi. Sinon, si tu n'as pas Jésus, Se tu non hai Gesù, si tu n'as pas le se Saint-Esprit, tu non hai lo Spirito Santo, qu'est-ce qui est plus grand en toi? cos'è che è più grande in te? Écoutez ce que le prophète a dit. Ascoltate quello che dice il profeta. Le message du temps de la fin, Il messaggio del tempo della fine. je vais lire ça en anglais et je vais l'interpréter. Leggerò in inglese e interpreterò. Il dit, Dice, what is in you that greater? Qu'est-ce qui est en toi qui est grand? cos'è in te che è grande? Tournez vos regards vers ici. Girate i vostri E sguardi écoutez verso bien qui ceci. e ascoltate Il bene dit, questo. what is in you that greater? Che cos'è che c'è di Qu'est-ce grande qui in est te? en toi qui est grand? It is Christ, the anointed. C'est Christ le oint. È Cristo l'unto? God that was in Christ is in you. Ce Dieu qui était en Christ est maintenant en toi. Questo Dio che era in Cristo e Amen. adesso è in te. Alléluia. Amen. Ce Dieu qui était en Christ Questo Dio che era in est Cristo maintenant en toi. e adesso è in te. The Holy Spirit is Christ in another form. Lo Le Spirito, Saint-Esprit, c'est Christ sous une autre forme. Spirito Santo è Cristo sotto un'altra forma. Amen. Then, if he is in you, alors, si il est en toi, Se Egli è in te, it is not you anymore living. Ce n'est plus toi qui vis. non sei più tu che stai vivendo. Amen. Amen. Ce Dieu qui est en Christ Questo Dio che è in Cristo est descendu en toi sous une autre forme. è sceso in te sotto un'altra forma. Et cette forme, c'est le Saint-Esprit. E questa forma è lo Spirito Santo. Voilà pourquoi Jésus leur disait, Ecco perché Gesù gli diceva, je m'en vais, io me ne vado, mais le Père vous enverra le consolateur. ma il Padre vi manderà il Et ce consolatore. consolateur, c'est le Saint-Esprit de Dieu dans Questo l'homme. consolatore è lo Santo Amen. Spirito Et c'est nell'uomo. lui le grand en toi. È Lui il grande in te. It is him living in you. C'est lui vivant en toi. È Lui che vive in te. Si, voyez-vous, it is not your thinking or what you would think about this. Ce n'est pas tes pensées ou de ce que tu peux penser à ce propos. Non sono i tuoi pensieri o quello che potresti pensare su It questo. is what he said about this. C'est ce qu'il a dit à propos de cela. È quello che ha detto a proposito di ciò. Amen. Amen. Then if he is in you, he absolutely would not deny what he said. Si il est en toi, Se egli è il in ne te, peut en aucun cas renier ce que lui-même il a dit. non può rinnegare quello che lui stesso ha detto. Alléluia. Amen. But he would keep what he has said. Il prendra soin de ce que lui-même il a dit. Prenderà Amen. cura di quello che lui stesso ha detto. And he is trying to find that person that he can vindicate himself through. Et Jésus est en train de chercher cette personne par laquelle il pouvait lui-même confirmer sa propre parole en Gesù sta elle. cercando Amen. questa parola tramite cui può confermare la sua stessa parola in lui. Amen. Amen. On continue. Il dit, then, what about healing the sick? Qu'en est-il de la guérison des malades? Che cos'è la guarigione divina? Qu'est-ce que c'est que la guérison? Che cos'è la guarigione? Greater is he that in you
dans des sickness. Celui qui est en toi est plus grand que la maladie. Colui che è in te è Amen. più grande della malattia. Dites Amen. Amen. Celui qui est en toi est plus grand que la maladie. Colui che è in te è più grande della Il malattia. dit, Amen. voyez-vous, Vedete? because But that's an interrupting the very law of God. Parce que c'est une interruption qui a interrompu la loi de Dieu. Perché è un'interruzione che ha interrotto la legge di Dio. Amen. Et c'est la maladie. Ed è la malattia. Amen. Amen. Sickness is, c'est la maladie. È la malattia. On continue. Continuiamo. Or, greater is he that's in you. Mais celui-là qui est en toi est grand. Amen. Colui che è in te è grande. That's the healer and creator. Il est le guérisseur et le créateur. È il guaritore e il creatore. Than the devil that interrupted the very program of your life. Il est plus grand que ce démon qui a interrompu le grand programme de Dieu dans ta vie. È più grande di questo demone che ha Amen. interrotto il grande piano di Dio nella tua vita. But he that is in you is Christ. Maintenant, celui qui est en toi, c'est Christ. Amen. Adesso colui che è in te è Cristo. And if Christ is in you, the works of Christ you will do. Si Christ est en toi, les œuvres de Christ, tu le feras également. Se Cristo è Amen. in te, le opere di Dio le farei anche te. Le opere di Cristo le farei anche te. Amen. Amen. If Christ lives in you, he said so. 1 John, verses 14, 12. Si Christ est en toi, il a dit dans Saint Jean chapitre 14, verset 12. Se Cristo è in te, lo ha detto in Giovanni capitolo 5 versetto 12, He that believes in me, celui qui croit en moi, colui che crede in me, the works that I do shall he do also. L'œuvre que j'accomplis, il le fera également. l'opera Amen. che io adempio lo farà ugualmente anche lui. Amen. The Christ is the word. Le Christ c'est la parole. Il Cristo è la parola. And if Christ lived in you, the works of Christ will be done through you. Alors si Christ demeure en toi, Se Cristo dimora in te, alors les œuvres de Christ doivent se manifester à travers toi. allora le Amen. opere di Cristo dovranno manifestarsi attraverso di te. The life of Christ will be lived through you. La vie de Christ doit se refléter à travers toi. La vita di Cristo Amen. deve riflettersi attraverso di te. Amen. Si Christ est en toi, Si tu Christ dois est en toi, vivre sa vie. Tu devi vivere la sua vita. Si Amen. Christ est en toi, tu dois accomplir les œuvres qu'il a Se accomplies. Cristo è in te, devi adempiere le opere che lui ha adempiuto. The works he did, the life he lived, and everything, it will live in you. Et l'œuvre qu'il a accomplie, L'opera che ha adempiuto, la vie qu'il a vécue, la vita che ha vissuto, tout ce qu'il a fait tutto quello che ha fatto doivent demeurer en toi. deve dimorare in te. Amen. Amen. But if you still living your own life, c'est ce que je voudrais que vous compreniez. Il dit, si tu continues à vivre ta propre vie, Se tu continui a vivere la tua propria vita, then your own works you will do, alors tu feras tes propres œuvres. allora farei le tue proprie opere. Vous comprenez la différence? Voi capite la C'est-à-dire, differenza? si Christ est en nous, Se Cristo è in noi, nous verrons la vie de Christ à travers notre vie. noi Amen. vedremo la vita di Cristo attraverso le Et nostre vite ses œuvres à travers nos vies. e le sue opere attraverso Amen. le Mais nostre si nous vite. continuons nous-mêmes à vivre notre propre Se noi vie, continuiamo noi stessi a vivere le nostre proprie vite, alors qu'est-ce que nous allons produire comme œuvre? allora cosa produrremo come Ce opera? sont nos propres œuvres. Saranno le nostre proprie opere. Amen. If your doubts and frustration about God's promise are in you, then Christ isn't there. Si tu as des doutes et des frustrations à l'égard des promesses de Dieu, Se tu hai dei dubbi e di frustrazione nei riguardi delle promesse di Dio, donc Christ n'est pas en toi. dunque Cristo non è in te. Si tu as des doutes Se tu hai dei dubbi et e des frustrations delle à frustrazioni l'égard de la promesse de nei Dieu, riguardi delle cela promesse montre di Dio, que Christ n'est pas là. questo Amen. mostra che Cristo non c'è. Dans ce cœur, Christ n'est pas là. In questo cuore Cristo non c'è. If Christ is living in Se you, Cristo vive in te, His word He will recognize and His promise He will do.
Si Christ demeure en toi, Cristo dimora in te, il reconnaîtra sa propre parole riconoscerà la sua propria et ses parola promesses qu'il a e promis. le sue promesse che ha promesso. Si, Sì, when we are in Christ, quand nous sommes en Christ, quando siamo in Cristo we have spiritual blessing. Nous avions des bénédictions spirituelles. abbiamo delle benedizioni spirituali. But outside of Christ, we have sensation. Mais en dehors de Christ, nous avions que des sensations. Ma al di fuori di Cristo abbiamo soltanto delle sensazioni. Amen. In Christ, we have positive blessing. En Christ, nous avions des bénédictions positives. Amen. In Cristo abbiamo delle benedizioni positive. Amen. Amen. But as long as you are trying to say that you are in the promised land and are not, your sins will find you out. Si tu dis que tu demeures dans la terre promise Tu dimori nella terra promessa et que tu ne l'es pas, e che tu non lo sei, alléluia, Amen. alors tes péchés le démontreront. allora i tuoi peccati lo dimostreranno. Amen. But when you are in Christ Jesus, mais quand tu es en Christ Jésus, Quando tu sei in Cristo Gesù, He's promised you heavenly peace. Il t'a promis la paix céleste. Lui ti ha Amen. promesso la pace celeste. Amen. Amen. Si nous demeurons en Christ, Noi dimoriamo in Cristo, ses œuvres seront manifestes dans notre vie. le sue opere si Amen. manifesteranno nella nostra vita. Nos paroles seront ses paroles. Le nostre parole saranno le sue parole. Nos actions seront ses actions. Le nostre azioni Amen. saranno le sue Et azioni. nous aurons des bénédictions positives. Noi avremo delle benedizioni positive. Ça, c'est sa parole. Questa è la sua Et parola. Dieu n'a jamais failli. E Dio non ha Amen. mai fallito. Donc, tu dois d'abord croire en lui, Devi prima credere in Lui, sans doute ni frustration. senza dubbi né frustrazioni. Amen. Amen. Nous avons vu que E abbiamo visto che la Bible dit celui qui est en nous la Bibbia dice che colui che è in noi est plus grand que celui qui est dans le monde. è più grande di colui che è nel mondo. Amen. Donc, si nous avons Jésus-Christ, Dunque, se noi abbiamo Gesù Cristo, même la maladie ne peut pas nous dominer. anche la Amen. malattia non può dominarci. Avez-vous jamais vu, Avete mai visto? même certains hommes qui ne croient pas en Dieu, Ma anche alcune persone che non credono in mais Dio, quand ils sont malades, ma quando sono malate ils ont leur confiance sur la médecine. hanno la loro fiducia sulla medicina. Maintenant, qu'on les amène à l'hôpital, Ora che li mandano all'ospedale, les docteurs, les professeurs ont fait tout ce qu'ils i peuvent dottori hanno fatto tutto quello che si poteva fare pour le sauver. per salvarlo, Mais quand les produits ne marchent plus, ma quando le medicine non les funzionano più, antibiotiques, les pénicillines ne marchent plus, gli antibiotici, i penicillini e altro non funzionano et più, que les docteurs déclarent, e che il dottore dichiara: Monsieur, ton cas est tellement grave Signore, il tuo caso è talmente grande et nous ne pourrons rien che faire. non potremo fare nulla. Qu'est-ce que ce dernier fait? Cosa fa quest'ultimo? Il dit, allez appeler ce pasteur qui habite ici Andate a chiamarmi questo pastore che abita qui pour venir prier pour moi. per venire a pregare per me. Allez appeler ce prêtre pour qu'il vienne me oindre. Chiamate il prete per venirmi a ungere. Pourquoi il le fait ainsi? Perché lo fa così? Je vous ai lu la fois dernière Vi ho letto l'altra volta que Dieu n'appelle jamais quelqu'un en jugement sans d'abord l'avertir. che Dio non chiama in giudizio Amen. nessuno prima di averlo avvertito. Et si quelqu'un est mort, E se qualcuno è morto, alléluia, Amen. même si la personne meurt, anche se la persona muore, vous ne savez pas ce qu'il y a derrière son cœur non sapete ou quello dans che son c'è cœur. dietro o dentro il suo cuore. Parce que Dieu l'aurait déjà averti. Perché Dio lo avrà già avvertito. Quelqu'un lui aurait déjà parlé de Dieu. Qualcuno gli avrà già parlato di Dio. Et ça servit d'avertissement. E questo gli ha servito di Et peut-être avvertimento. ce dernier aurait déjà refusé. Può darsi che quest'ultimo si sia già rifiutato. Parce que Dieu même dit, Perché Dio stesso dice: la mort d'un méchant ne lui plaît pas. la morte di un cattivo, di un malvagio non gli piace. Donc il veut que celui-ci se répande d'abord Vuole che costui si ravveda prima, avant qu'il soit enlevé sur la terre. prima che sia tolto sulla terra. Donc vous Amen. voyez, Ma vedete? si vous avez Jésus-Christ en vous, Se avete Gesù Cristo in voi, mon frère, ma soeur, fratelli e sorelle, coronavirus n'a pas d'effet dans ton corps. coronavirus Amen. non ha effetto sul tuo corpo. Écoutez bien, parce que le prophète dit, Perché il profeta Branham dice: quand l'ange de la mort
envoyé Quando l'angelo della morte è stato mandato pour punir les habitants de la terre, per punire gli abitanti sulla terra, comme le cas de l'Égypte, come il caso di Egitto, le consigne qui a été donné il consiglio che è stato dato à l'ange de la mort, all'angelo della morte c'est de ne pas toucher à la maison sur laquelle il y a le sang. è di non toccare la casa in cui c'era il sangue. Et le Amen. prophète, le message nous dit, E il messaggio del profeta ci dice, l'ordre qui a été donné à cet ange, l'ordine che è stato dato a c'est de questo ne angelo pas toucher ceux qui ont le sceau du Saint-Esprit dans leur vie, è che di non toccare quelli che Amen. hanno il suggello del Santo ceux qui Spirito, ont été baptisés du Saint-Esprit. quelli che sono stati battezzati dallo Spirito Santo. Alléluia. Amen. Vous allez penser que c'est quelque chose de verbal. Voi penserete che sia qualcosa di verbale. Prenons Actes chapitre 28. Prendiamo Atti 28. Christine, tu vas me lire ça rapidement. Acte 28. Atti 28. Qu'est-ce qui s'est passé? Cos'è accaduto? Nous avons vu quelqu'un qui a souffert à cause de l'évangile. Ho visto qualcuno che ha sofferto a causa dell'Evangelo, Il a été arrêté. è stato fermato, C'est du nom de Paul. e il nome è Paolo. Et on devait l'amener ici à Rome. Dovevano portarlo qui a Roma, Depuis, depuis Israël. da Israele, Et il devait faire ce long voyage jusqu'à Rome. doveva fare questo lungo viaggio fino a Roma. Au cours de son voyage, Nel corso di questo il était cammino dans la barque erano nella barca et il pleuvait et tout. e pioveva e tutto, Et il devait maintenant s'installer sur des îles, e dovevano faire des escales sur des îles facevano degli scali su delle isole pour se réchauffer un peu per riscaldarsi un po' et manger un peu avant de repartir. e mangiare un po' prima di Nous partire. allons voir ce qui s'est passé là-bas. E vedremo quello che è accaduto lì. Une fois hors de danger, Una volta fuori dal non, pericolo, Christine va lire. Une fois hors du danger, nous reconnûmes que l'île s'appelait Malte. Les barbares nous témoignèrent une bienveillance peu commune. Ils nous recueillirent tous auprès d'un grand feu qu'ils avaient allumé parce que la pluie tombait et qu'il faisait très froid. Tu lis. Dopo essere scampati, riconosciamo che l'isola si chiamava Malta. Gli indigeni usarono verso di noi bontà non comune. Infatti ci accolsero tutti intorno ad un grande fuoco, acceso a motivo della pioggia che cadeva e del freddo. Paul ayant ramassé un tas de broussailles et l'ayant mis au feu, une vipère en sortit par l'effet de la chaleur et s'attacha à sa main. Mentre Paolo raccoglieva un fascio di rami secchi e li poneva nel fuoco, ne uscì fuori una vipera, risvegliata dal calore, e gli si attaccò alla mano. Quand les barbares virent l'animal suspendu à sa main, ils se dirent les uns les autres, assurément cet homme est un meurtrier puisque la justice n'a pas voulu le laisser mourir après qu'il a été sauvé de la mer. Quando gli indigeni videro la bestia che gli pendeva dalla mano, dissero tra di loro, certamente quest'uomo è un omicida, perché pur essendo scampato dal mare, la giustizia non lo lasciava vivere. Écoutez ce qui suit. Paul secoua l'animal dans le feu et ne ressentit aucun mal. Ces gens s'attendaient à le voir enfler et tomber mort subitement, mais après avoir longtemps entendu, voyant qu'il ne lui arrivait aucun mal, ils changèrent d'avis et dirent que c'était un dieu. Ma Paolo scossa la bestia nel fuoco, non patì alcun male. Ora essi si aspettavano di vederlo gonfiare o cadere morto sul colpo, ma dopo averlo lungamente aspettato, vedendo che non gli avveniva nessun male, cambiarono parere e cominciarono a dire che egli era un dio. Amen. Amen. C'était un serpent venimeux Era un serpente velenoso qui a mordu Paul. che ha morso Paolo. Et le serpent est resté attaché sous son bras. Il serpente è rimasto attaccato sul suo braccio. Et qu'est-ce que Paul a fait? E cosa ha fatto Il a Paolo? secoué son bras Ha scosso il braccio et le serpent est tombé dans le feu. e il serpente è caduto nel Est-ce que fuoco. Paul est allé à l'hôpital? Paolo è andato all'ospedale, Est-ce qu'on a même bandé la plaie? hanno bendato la Ils ferita, n'ont rien fait à Paul. non hanno fatto niente a Paolo. Mais la Bible dit, La Bibbia dice: celui qui est en vous colui che è in voi est è plus grand que celui qui est dans le monde. Amen. più grande di colui che è nel mondo. Paul
c'est à cause du témoignage de Jésus-Christ Paolo, a causa della testimonianza di qu'on Gesù l'a Cristo, arrêté. che l'hanno fermato. On peut arrêter le corps. Possono fermare il corpo, On peut faire du mal au possono corps. fare male al Mais on ne corpo, peut pas faire du mal au Saint-Esprit. ma non possono fare male allo Spirito Santo. Voilà Amen. pourquoi même le venin du serpent, Ecco perché anche il veleno del serpente, la Bible dit, la Bibbia dice, même vous boirez des breuvages mortels. potete bere anche delle bevande mortali, Mon frère, si c'est à cause de l'évangile, se è a causa on peut dell'Evangelo mettre du poison dans ta che nourriture. mettono veleno nel tuo cibo. Qu'est-ce que le chrétien fait? Cosa fa il cristiano? Quand il vient, Quando vieni, il bénit la parole par une prière. benedisce la parola tramite la Au nom de preghiera. Jésus-Christ. In nome di Gesù Et Cristo, il mange. Amen. mangia. Et qu'est-ce que la Bible dit? E cosa dice la Bibbia? Tout ce que vos mains touchent Tutte le cose che le vostre mani toccano sont sanctifiés par la sono prière. santificate tramite la preghiera. Et quand tu manges le poison, E quando tu mangi il il veleno, arrive dans ton estomac, arriva al tu tuo vas stomaco, chier tranquillement. tu ne farai uscire tranquillamente. Ces breuvages mortels n'auront d'effet dans ton corps. Amen. Queste bevande mortali non avranno Parce effetto que nel tuo tu corpo, abrites en toi, perché tu hai dentro tu di te, es sous une puissance surnaturelle. sei sotto Amen. una potenza Mon soprannaturale. frère, ce n'est pas toi qui fais quelque chose. Non sei tu a dover Ce fare n'est pas moi qualcosa, qui fais quelque chose. non sono io a dover fare qualcosa, Mais il y a quelqu'un en toi ma c'è qualcosa in te, qui c'è est plus qualcuno in grand que te cette che è maladie. più grande di Amen. questa malattia. Prenons notre Paul, notre frère Daniel. Prendiamo il nostro fratello Daniele, On a décrété une loi hanno decretato una legge contre lui contro lui parce que c'est un homme spirituel. perché è un uomo Il spirituale, aime prier. ama pregare. Et ces gens-là sont allés voir le roi Queste persone sono andate a vedere il re, et dit au roi, hanno detto al re, si tu le veux, se tu lo vuoi, que dans 2 semaines, che ou bien dans une semaine, in una settimana, que quelqu'un ne prie son Dieu. che qualcuno non preghi su Dio, Et celui qui va prier le Dieu du e colui ciel che pregherà il Dio del cielo serait tué. sarà ucciso. Écoutez bien mon frère, ma soeur. Ascoltate bene, fratelli e sorelle. Accepte Jésus simplement Accetta Gesù et lui semplicemente prendra soin du reste. e lui prenderà cura del resto. Amen. On peut arrêter la prière à un fils de Dieu? Si può bloccare la preghiera a un figlio di Non, Dio. monsieur. Aujourd'hui, Oggi les églises sont fermées. le chiese sono chiuse, Mais l'adoration de Christ ma ne l'adorazione peut di être Cristo fermée. non può essere chiusa. Nous sommes Amen. dans un confinement Noi siamo in un confinamento e un isolamento selon la nature. secondo la natura, Mais nous sommes déjà dans un confinement spirituel. ma siamo già in un Amen. isolamento spirituale Parce que nous demeurons déjà en Jésus-Christ. perché dimoriamo Amen. già in Gesù Et Cristo lui, il règne en nous. e lui regna in noi. Amen. Amen. Alors, on peut arrêter l'homme. Si può fermare On l'uomo, ne peut rien faire avec le ma non Saint-Esprit. si può fare niente con lo Spirito Santo. Et la Bible dit, La Bibbia dice, Daniel est rentré dans sa maison Daniele è entrato nella sua casa après que le roi a signé ce décret hein, dopo che il re ha firmato questo que decreto personne ne peut prier. che nessuno doveva pregare. Daniel est rentré dans sa maison Daniele è entrato nella sua casa et comme d'habitude, e come di solito il a ouvert ses fenêtres ha aperto le sue finestre et il a tourné ses regards vers e Jérusalem. ha girato lo sguardo verso Gerusalemme Parce que Salomon avait fait une promesse. perché Salomone ha fatto una promessa. Même si quelqu'un se trouve en captivité, Anche se qualcuno si trovasse in cattività quelqu'un te trouve en prison e se qualcuno si trova in prigione et qu'il prie ses regards tournés vers le temple de Jérusalem, e che pregando al suo sguardo girato verso Gerusalemme que Dieu exauce sa che prière. Dio esaudisca la sua Amen. preghiera. Donc Daniel a ouvert ses portes Daniele ha aperto la et il sua a tourné porta les regards vers e ha Jérusalem. girato lo sguardo verso Et Gerusalemme il a prié Dieu. e ha pregato Dio. Après avoir prié Dieu, Dopo aver pregato Dio, qu'est-ce qu'on a fait avec lui? cosa hanno fatto con On lui? l'a arrêté. L'hanno fermato, Et après quoi? dopodiché On l'a jeté dans la fosse aux lions. l'hanno buttato nella fossa dei Là leoni, où il y avait des lions affamés. dove c'erano leoni affamati. Et la Bible dit, La Bibbia dice, quand Daniel a été jeté dans cette fosse aux quando lions, Daniele è stato buttato in questa fossa di leoni, celui qui est en lui quelli che è lui, est plus grand que ces lions. più grande Amen. dei leoni. L'ange de Dieu a fermé la gueule du lion. L'angelo di Dio ha fermato la bocca Et del le leone lion ne pouvait pas le toucher. e i leoni non potevano Oh toccare. mon frère, accepte Jésus. Accetta Gesù Et lui, il prendra soin du e reste. lui prenderà cura Amen. del resto. On a vu Shadrach, Meshach et Ho Abednego. visto Shadrach, Meshach e C'est Abednego, des hommes fervents. sono dei uomini Ils croyaient en Dieu. che forti, che credevano in Ils avaient le Dio, zèle pour la parole. avevano il zelo della parola, Mais on les obligeait ma li obbligavano à adorer une idole. ad adorare un idolo. Mais il dit,
Ma dicono, Notre Dieu n'est pas une idole. il nostro Dio non è un idolo, Notre Dieu est dans le ciel. il nostro Dio è nei cieli, Son nom est Jéhovah. il suo nome è Geova. À lui seul nous devons la gloire et les Solo a honneurs. lui diamo la gloria e gli Amen. onori, Non pas à une statue. non ad una statua. Et ils ont refusé. E hanno rifiutato. Qu'est-ce que Nebuchadnezzar a fait? Cosa ha fatto Il Nebuchadnezzar? a donné l'ordre Ha dato pour l'ordine qu'on réchauffe maintenant la four in modo che si riscaldi ancora la più fuori, 7 fois plus forte. 7 volte più forte. Mais quand on a jeté nos frères dans la four, Quando hanno dans la four buttato i ardente, nostri fratelli nel forno ardente, est-ce que le feu peut brûler le il Saint-Esprit? fuoco può bruciare lo Spirito Santo. Celui qui est en eux Colui che è in lui, est plus grand que le feu. colui che è in loro è più Amen. grande di On quello a che è arrêté nel notre fuoco. frère Jean, Hanno fermato il nostro fratello le Giovanni, révélateur d'Apocalypse, il rivelatore di Apocalisse, ici à Rome. qui a Roma. Qu'est-ce qu'on a fait avec lui? Cosa hanno fatto con On lui? l'a mis dans un bidon, dans un vase. L'hanno messo dentro un vaso, On a chauffé le vase avec plein de l'huile. hanno riscaldato il vaso pieno d'olio Avec Jean fermé là-dedans. con Giovanni chiuso dentro Pendant 6 heures du matin d'aujourd'hui jusqu'à 6 heures du matin de demain. dalle 6 ore del mattino fino alle 6 ore del giorno dopo. Mais est-ce que Jean Dalle est 6 del mort? mattino. Ma Giovanni è morto? L'huile bouillante ne peut pas détruire le Saint-Esprit. L'olio che brucia non può distruggere lo Spirito Frère, Santo. c'est pour te dire que E per dirti che, fratello, celui qui accepte Jésus, colui che accetta Gesù il n'y a rien qui puisse le vaincre. non c'è nulla che può vincerlo. C'est ce que je vous disais. È quello che Gesù Quand toi diceva. tu as accepté Jésus Quando tu hai accettato et Gesù, que tu as passé les 3 processus tu hai passato le 3 procedure, avant que le démon puisse t'avoir, prima che il demone potesse avere, c'est que c'est toi-même qui es sorti de la C'est- ligne de la démarcation. che sei tu che sei uscito dalla linea di demarcazione. Amen. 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 C'est toi qui as renié ta foi. Sei tu che hai rinnegato la tua fede. Mais tant que tu as ta foi Fino a quando che tu hai la tua et que fede tu te fortifies dans la foi, e che tu ti fortifichi nella comme fede, notre père Abraham, come il nostro padre Abramo et il s'est fortifié dans la foi si è pendant fortificato nella 25 ans, fede per 25 en anni, attendant simplement une seule promesse, aspettando soltanto una sola promessa, la naissance de son la fils. nascita di suo figlio. Il s'est fortifié dans la foi Si è fortificato nella fede jusqu'à ce que cela fut accompli. fino a quando questo è stato adempiuto. Alléluia. Amen. Celui qui est en nous Colui che è in noi è est plus grand que celui qui est dans le più monde. grande di colui che è nel mondo. Je vais vous lire quelque chose dans la Vorrei Bible. leggervi qualcosa, Parce que nous, on ne peut pas parler de la Bible perché noi non possiamo parlare della Bibbia sans toucher le message du temps. senza toccare il messaggio del tempo. Ce message du temps, Questo messaggio del tempo c'est la parole révélée. è la parola rivelata. Et nous, quand nous lisons la Bible, E noi quando leggiamo la Bibbia nous devons également lire ce message. dobbiamo leggere ugualmente questo Parce messaggio, que la parole même dit, perché la parola stesso dice et la loi et les prophètes, la legge e i profeti. si on ne lit pas ainsi, Se non si legge così, il n'y aura pas l'aurore pour le peuple. non ci sarà l'aurora per il popolo. Quand nous prenons la Bible, Quando prendiamo la Bibbia, vous savez que cette Bible, comme je vous l'ai toujours dit, vedete che questa Bibbia, come ve l'ho sempre detto, Apocalypse 5, verset 1, Apocalisse 5 versetto cette 1, Bible est écrite à l'intérieur comme ce que toi et moi nous lisons. questa Bibbia è scritta all'interno, Et il y a des choses écrites à l'extérieur, ci sono delle cose scritte all'esterno, qui sont les 7 tonnerres. che sono i 7 tuoni. Et la Bible dit elles sont scellées de 7 sceaux. E la Bibbia dice che sono sigillati di 7 sigilli. Apocalypse 10, verset 7 dit, Apocalisse 10 versetto 7 mais qu'au dice, jour de la voix du 7e ecco il ange, giorno della voce del settimo angelo, quand il va sonner la trompette, quando suonerà la tromba, tous ces mystères cachés seront révélés. allora tutti questi misteri nascosti saranno rivelati. Amen. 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 Voilà pourquoi, quand nous lisons cette Bible, Ecco perché quando leggiamo questa nous Bibbia, prenons le message de notre temps noi prendiamo il messaggio del nostro tempo et nous puissions bien voir les possiamo choses. ben vedere le cose. Amen. Amen. Donc, dans la brochure Votre vie est-elle digne de l'évangile? Nell'opuscolo La vostra vita è degna dell'Evangelo, Paragraphe paragrafo 272. 272, Amen. Amen. Paragraphe 272. paragrafo Nous 272. allons voir, pour nous qui croyons, Per noi che crediamo, parce que c'est très important que nous gardons également notre foi et notre stabilité dans la è foi. molto importante che teniamo che custodiamo la nostra fede e la nostra stabilità nella Nous fede. devons avoir notre stabilité dans la foi. Dobbiamo avere la nostra stabilità nella fede, Croire à la parole credere alla parola jusqu'à ce qu'elle s'accomplisse. fino a quando ella si adempia. Si nous doutons, Se noi dubitiamo, sans la foi, nous ne pourrons jamais plaire à Dieu. senza fede non possiamo piacere a Dio. Voilà pourquoi nous devons croire
Ecco perché dobbiamo credere. Amen. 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 Là, le prophète Balaam dit, Lì il profeta Branham dice, si nous disons que nous croyons, nous devons laisser Christ entrer dans notre cœur. se noi diciamo che noi crediamo dobbiamo lasciare che Cristo entri Dis-moi nei nostri ça en cuori. italien, voilà, pour gagner le temps. Lasciatemi dire questo in chiusura. Il dit, laissez-moi vous dire ceci avant de conclure. L'unico modo in cui tu puoi vivere una vita che sia degna del Vangelo L'unique moyen pour toi de pouvoir vivre une vie digne de l'évangile, è lasciare che il Vangelo stesso, Sì. ogni pezzettino del Vangelo, venga in te e rifletta le sue promesse. c'est de laisser que chaque portion de l'évangile entre en toi et qu'elle reflète l'évangile. E le renda confermate. Et la rendre, comment confirmer. Lasciate che Dio viva in te. Laissez que Dieu vive en vous, ou bien laisse que Dieu vive en toi, Per confermare le promesse di questo giorno. pour confirmer les promesses du jour. Proprio Amen. come Giovanni, Amen, ça va comme ça. Amen. Laisse que Dieu entre en toi pour confirmer quoi? Les promesses du jour. Amen. Nous avons des promesses Noi abbiamo delle promesse qui sont destinées à notre jour dans lequel nous vivons. che sono destinate alle promesse ai giorni in cui noi viviamo. Et nous devons laisser que ces promesses Dobbiamo lasciare che queste promesse s'accomplissent dans notre vie. si adempiano nelle nostre vite. Amen. Amen. Je vais lire quelque chose rapidement Leggerò qualcosa pour ne pas rapidamente prendre trop votre temps. per non prendere troppo tempo. Parce que nous vivons vraiment dans un monde où les gens aiment beaucoup les plaisirs, les divertissements Viviamo et in un autres. mondo in cui le persone amano i piaceri e i divertimenti e altro. Quand il s'agit de donner son temps à Dieu, Quando si tratta di dare il loro tempo a Dio, là c'est difficile. lì è difficile. Donc je lis dans Christ est le mystère de Dieu révélé, Leggo in Cristo il mistero di Dio rivelato, paragraphe 297. paragrafo 297. Je lis en français. Leggo in francese. C'est une affaire personnelle, individuelle. Avec la personne, Christ s'est révélé en elle. Et si vous dites, il s'est révélé à moi, et qu'ensuite la vie que Christ a exprimée ici dans la Bible, cette même vie qui était en lui, ne s'exprime pas en vous, alors vous avez la mauvaise révélation. esso è personale, un affare individuale con la persona che Cristo ha rivelato a loro. E se tu dici, egli mi è stato rivelato, e poi la vita che Cristo produsse qui nella Bibbia, quella stessa vita che in lui non produce se stessa in te, allora tu hai avuto la rivelazione sbagliata. Est-ce que vous voyez? Nous avions une promesse de l'heure. Noi abbiamo una promessa dell'ora. Et si ces promesses ne trouvent pas leur accomplissement dans notre vie, E se queste promesse non trovano il loro adempimento alors nous nelle avons nostre une fausse vite, révélation. allora abbiamo una falsa rivelazione. Amen. Si je mettais la vie d'une citrouille dans la vie d'un poirier, il porterait des citrouilles. C'est à leurs fruits que vous les reconnaîtrez. Tout à fait exact. Il faut lire. Se io metto la vita di una zucca dentro la vita di un albero di pere, esso produrrà zucche. Est-ce que vous voyez? Oui? Voi li riconoscerete dai loro frutti. C'est à leurs fruits que vous les reconnaîtrez. Amen. Tout à fait exact. Si la première, vous avez planté un arbre, un cep de vigne, et qu'il produise une grappe de raisin, si la première pousse qu'il produit donne des raisins, et que la suivante donne des citrons, la suivante donne des poires, la suivante donne des pommes, il y a là une affaire de greffe. Chacune porte sa propre vie. Chaque dénomination portera sa propre vie. Mais si ce cep originel produit un jour une autre pousse, celle-là portera des raisins comme la première fois. Amen. E se il primo albero che tu produci è una vite, esso produrrà dei grappoli d'uva. Il primo il tralcio che esso mette fuori produce grappoli. Se il primo produce limoni e il prossimo ancora produce pere, il prossimo produce mele, allora là dentro ci deve essere qualche affare di innestatura che sta producendo la sua propria vita. Ogni denominazione produce la propria vita.
Amen. Però se quella vite originale mette fuori un altro germoglio, esso produrrà grappoli come fece la prima volta. C'est ainsi que Jésus parlait. Il dit, je suis le cep. Et vous êtes les sarments, n'est-ce pas? Io sono la vite e voi i rami, diciamo. Je suis le cep et vous êtes les sarments. Io sono la vite e voi i tralci. Alors, si ce cep Su questa vite a été greffé une autre branche, è stato agganciato un altro... innestato, è stato innestato un altro tralcio. vous allez voir que cette branche va produire selon son espèce. Vedrete che questo tralcio produrrà secondo la sua specie. C'est comme la parole dit ici. Come ci dice la parola qui, Vous prenez du citrouille, voi prendete della zucca et comme ça vous greffez sur cet arbre-là e così agganciate, diciamo, su questo albero une branche de citron. un tralcio di limoni Amen. Amen. Une branche de pamplemousse e un altro tralcio di pompelmo et une branche de manguier. e un altro tralcio dei mango. Vous allez voir que toutes ces branches-là, Vedete che tutti questi tralci elles tirent leur vie du cep, prendono la loro vita dalla vite, mais elles vont produire selon leur espèce. Ah. ma Amen. produrranno secondo la loro specie. Mais cette citrouille elle-même, Ma anche questa zucca stessa un jour va produire sa propre branche. un giorno produrrà il suo proprio tralcio. Vous allez voir qu'elle va produire selon son espèce. Vedrete che produrrà secondo la sua specie. Amen. Amen. Alors, si aujourd'hui, Se oggi nous qui croyons en Jésus-Christ, noi che crediamo in Gesù Cristo nous avons ces bénédictions. abbiamo le sue Parce que benedizioni, la Bible parle clairement. perché la Bibbia parla chiaramente, Il dit, quand la pluie tombe, quando la pioggia elle cade arrose toute la terre. lo fa su tutta la terra, Anafia toute la terre. annaffia tutta la terra. Et maintenant, E ora la pluie n'est pas là pour changer la nature d'une semence. la pioggia non è qui per cambiare la natura di una semenza. Est-ce que vous suivez? Voi seguite? Mais elle Amen. est là pour donner la vie à Ma la è qui per semence. dare la vita alla semenza. Amen. Mais vous reconnaîtrez chaque semence par ses fruits. Ma riconoscerete ogni semenza tramite i suoi frutti. Alors quand nous sommes dans le Seigneur Jésus-Christ, Allora quando siamo nel Signore Gesù nous Cristo, prions Jésus noi preghiamo Gesù et il répond. e Lui risponde. Nous avons les dons, Abbiamo i doni, nous avons les abbiamo manifestations, le nous avons les manifestazioni, bénédictions, abbiamo la le guérison, benedizioni, la tout ce qu'il guarigione, faut. tutto quello che ci vuole. Dans ce même nom-là, In questo stesso nome, mais ma si la personne, l'individu, se la persona, l'individuo, ne produit pas la vie de Jésus, non produce la vita di Gesù, cela montre qu'il a simplement été greffé questo mostra che è stato soltanto aggiunto sur cet arbre-là, sur cette là. su questo strato. Amen. Si la vie qu'il produit Se la vita che produce n'est pas la même vie de Jésus-Christ, non è la stessa vita di Gesù alors Cristo, cela montre que cette personne a été greffée simplement sur Jésus. allora mostra che questa persona è stato soltanto Parce que aggiunto, Jésus est le cep. perché Gesù è la vite, Mais ce n'est pas le cep qui produit les fruits, ma non è la vite che produce i frutti, mais ce sont les branches. ma sono i tralci. Amen. Amen. Mais les branches, où est-ce qu'ils elles tirent leur vie? Ma i tralci dov'è che traggono la vita? C'est du cep. È dalla vite. Amen. Amen. Voilà pourquoi quand le Saint-Esprit descend, Ecco perché quando lo Spirito Santo scende, quand son onction descend, quando la sua unzione scende, tout le monde peut parler en langue, tutti quanti possono parlare in lingua, prophétiser, profetizzare, faire des miracles fare miracoli et tout. e tutto, Quand bien même qu'ils ne sont pas de Dieu. anche se non sono da Amen. Dio. Amen. Amen. C'est un peu dur, hein? È un po' duro, Mais la pluie qui tombe là, ma la pioggia che cade, quand elle tombe, quando cade, les mauvaises herbes aussi glorifient Dieu. anche le cattive erbe glorificano Comme Dio, la semence glorifie Dieu. come la semenza glorifica Amen. Dio, Parce qu'elles ont toutes reçu la bénédiction de Dieu. perché hanno tutti ricevuto la benedizione di Dio. Mais l'ivraie produira selon son espèce. Ma l'erbaccia produrrà secondo la sua Et la specie semence produira selon son e la espèce. semenza produrrà secondo la sua specie. Voilà pourquoi le prophète dit. Ecco perché il profeta dice: Si nous disons que nous avions cru Jésus, se noi diciamo di aver creduto in et Gesù que la vie même qui était
en Jésus qu'on a décrit dans la Bible n'est pas en nous, e che la vita che è in Gesù, che hanno descritto nella Bibbia, non è in noi, cela montre que nous avions une fausse révélation. questa mostra che abbiamo una falsa rivelazione. Amen. Amen. Mais si nous avions la vie de Jésus-Christ en Se abbiamo nous, la vita di Gesù Cristo in noi, c'est facile pour nous de vivre comme lui. è Amen. facile per noi vivere come Lui. Alléluia. Nous puissions vivre comme lui. Possiamo vivere come Lui, C'est facile. è facile. Je vais lire quelque chose pour terminer. Leggerò qualcosa per Dans concludere. la brochure Hébreux chapitre 5 et 6, Nell'opuscolo Ebrei capitolo 5 e 6 et nous allons finir. e finiremo. Hébreux chapitre 5 et 6, Ebrei capitolo 5 e 6, dans la paragraphe 138, paragrafo 138. celui qui demeure en moi Colui che dimora in me et celui en qui ma parole demeure, e colui a cui la mia parola dimora, il n'a qu'à demander tout ce qu'il veut chieda semplicemente tutto et quello cela che lui vuole serait accordé. e questo gli sarà accordato. Si nous avons Christ en nous, Se abbiamo Cristo in noi, alléluia, Amen. quand nous prions avec certitude, quando preghiamo con certezza, il répondra toujours. risponderà sempre. Il n'a pas des oreilles sourdes Non ha delle orecchie sorde pour ne pas écouter nos cris. per non ascoltare le vostre grida. Là, le prophète dit, Lì il profeta dice: n'essayez pas d'avoir quelques sensations ou quelque chose prenant la place du Saint-Esprit. Quand la nouvelle naissance est venue, vous êtes changés. Amen. Amen. Non cercate di avere nessuna sensazione né nient'altro che prenda il posto dello Spirito Santo. Quando la nuova nascita viene, venite cambiati. Il dit, quand la nouvelle naissance est venue, vous êtes comment? Changés. Vous ne devez rien faire pour le prouver. Votre vie le prouve. Amen. Non dovete fare niente per dimostrarlo, la vostra vita lo dimostra. Tandis que vous poursuivez votre route, votre amour, paix, longanimité, bienveillance, douceur, patience, voilà ce que vous êtes. Et le monde entier voit le reflet de Jésus-Christ en vous. Mentre camminate, siete amore, pace, longanimità, gentilezza, mansuetudine e pazienza. Ecco quel che siete e il mondo intero vede il riflesso di Gesù Cristo in voi. Si nous avions la paix, la longanimité, la patience, l'amour et toutes ces choses-là, c'est l'œuvre du Saint-Esprit en nous. tutte queste cose è l'opera di Dio, l'opera dello Spirito Santo di Dio in noi. Amen. Amen. Mais Ma avant que nous ayons cela, prima che noi abbiamo questo, il faut prima di la avere questo, renaissance. ci vuole la rinascita. Amen. Nous devons renaître de nouveau. Dobbiamo rinascere di nuovo. Et là, le prophète dit, E il profeta dice: quand la nouvelle naissance est venue, quando la nuova nascita è arrivata, vous êtes changés. voi siete cambiati. Ah, tournez un peu le regard vers dehors. Guardate un po' fuori. Alors, il y a banalement 2 mois de cela, Ci sono ormai 2 mesi, il n'y avait plus de feuilles non c'erano più foglie sur les arbres. sugli alberi. Où sont-elles parties? Dove sono andate? Elles sont presque tombées. Sono cadute. Je dis presque tombées. Sono, diciamo, quasi cadute. Amen. Amen. Elles ne sont pas toutes tombées. Non sono tutte cadute. Mais il y en avait certaines feuilles qui sont toujours restées sur les arbres. Ma ci sono alcune foglie che sono sempre rimaste Quand bien même sull'albero, qu'elles sont mortes, anche se sono morte. n'est-ce pas? Mais à un temps donné, Ma a un tempo dato nous avons vu que la nouvelle feuille commence à pousser. ho visto che le nuove foglie iniziano Maintenant, a regardez dans les arbres. crescere. Guardate gli alberi adesso. Est-ce que vous voyez encore ces feuilles mortes là-dedans? Vedete ancora i fogli morti sopra? Le Où elles foglie sont morte? parties? Dove sono andate? Elles sont tombées. Sono cadute. Ah, et là, la parole E dit, lì la parola dice: il y a certaines ci choses sono alcune cose que nous-mêmes nous efforçons de che faire noi stesso cerchiamo di fare et nous n'arrivons pas à le e faire. che non arriviamo a farlo. Oui, c'est parce que c'était nous-mêmes Sì, perché siamo noi qui voulons arriver à cet état-là. che vogliamo arrivare a quello Mais stato. la Bible dit, Ma la Bibbia dice: sans moi au milieu de vous, senza di me in mezzo a voi vous ne pourrez rien non faire. potete fare nulla. Alors, nous avons vu que quand l'hiver, le printemps Abbiamo commençait visto che quando la primavera è et iniziata que le soleil a commencé à briller, e che il sole è iniziato a brillare, parce que le soleil que nous voyons donne la vie à la botanique. perché il sole che vediamo dà la vita alla botanica, Donc quand il commence à briller, quando inizia a brillare, la vie là qui était descendue dans la racine des arbres la vita che è scesa nella radice degli alberi commence maintenant à monter dans les arbres. comincia a salire negli alberi. Alors quand la vie commence à monter, Quando la vita inizia a salire, alors les nouvelles feuilles commencent à pousser.
allora le nuove foglie iniziano a sporgere. Et quand cette vie est dans l'arbre, E quando questa vita è nous nell'albero, voyons que les vieilles feuilles elles-mêmes tombent vediamo che le vecchie foglie cadono sans que personne les arrache. senza che nessuno le strappi. C'est ce que Dieu nous dit. È quello che Dio ci dice. C'est-à-dire quand lui-même entre en nous, Quando Lui stesso entra in noi, lui-même opère en nous, Amen. Lui stesso opera in noi, en enlevant ce qui est la mondanité en nous, togliendo quello che è la mondanità in noi, pour que ses propres œuvres reflètent en nous. in modo che le Amen. sue proprie opere riflettano in noi. Alléluia. Amen. Et c'est ainsi. Ed è così. Nous sommes dans une étape d'adoption. Noi siamo in una tappa di adozione. Et nous devons faire appel au Saint-Esprit dans notre vie. Fare chiamata allo Spirito Santo nella nostra vita. Il est la dynamique. Lui è la dinamica. C'est quand il descend sur notre mécanique, Quando scende Lui sulla nostra meccanica, nous allons voir le machinisme là commencer à marcher. vediamo il Amen. meccanismo iniziare a funzionare. La dynamique sur la mécanique, La dinamica sulla c'est le meccanica. Saint-Esprit dans la vie de l'homme. Lo Spirito Santo nella vita Et c'est lui dell'uomo. qui commence maintenant à se mouvoir. Ed è Lui che inizia a muoversi. Et Paul dit, E Paolo si dice, je vis, se io ce vivo, n'est plus moi qui vis. sono più io che Amen. vivo. Je n'ai plus mes désirs. Non ho più i miei desideri. Si auparavant, Se prima j'aime courir derrière les femmes, amo correre dietro le donne, quand le Saint-Esprit entre en moi, quando lo Spirito Santo je entra n'ai in me, plus le désir des femmes. non ho più il desiderio. Si auparavant, Se prima j'aime mentir amo pour mentire pouvoir gagner, per poter j'aime guadagnare, dire des mensonges amo dire delle pour pouvoir gagner bugie de poste. per poter Mais guadagnare quand le posti. Saint-Esprit vient à moi, Quando lo Spirito Santo il entra in me, enlève ces désirs de mensonges. toglie questi desideri di Et menzogna. là, on peut voir que maintenant j'ai changé. E lì l'uomo può vedere C'est che ce qu'on appelle sono la nouvelle cambiato. naissance. Quello che viene chiamato nuova Et nascita. la nouvelle naissance, La nuova c'est nascita quand l'homme a le Saint-Esprit. è quando l'uomo ha lo Spirito C'est si Santo. simple. È semplice. Il n'y a rien de falsifié. Non c'è niente di falso, Il n'y a rien de faux semblant dans cette non c'è affaire. niente di fare simili, fare Ce finta. qu'on voit en toi, Quello che si vede in te c'est le signe authentique que tu as le è Saint-Esprit. il segno Amen. autentico che tu hai lo Spirito Santo. Mais tant qu'il n'est pas encore entré en toi, Fino a quando non è in te, tu peux faire le faux semblant. puoi fare finta. Aujourd'hui, on te voit comme chrétien. Oggi ti vedono come cristiano, Demain, on te voit avec une autre nature. domani ti vedono con un'altra natura. Amen. Amen. Voilà pourquoi il nous faut croire, Ecco perché bisogna credere accepter Jésus. e accettare Gesù. Voilà, Jésus lance un appel en disant, Gesù lancia un appello di toi qui me coûtes à cette heure-ci, tu che mi costi a il dit, quest'ora, viens à moi. dice vieni a me. Toi qui es tellement fatigué, chargé, Tu che sei talmente stanco e tu ne travagliato, sais même pas où tu reposer non ta sai tête. dove riposare la tua testa. La Bible dit dans Ecclésiaste, La Bibbia dice in Efesiasti, même dans la nuit, anche nella notte, quand même que tu as couché sur le lit, anche se tu stai dormendo, mais ta mémoire continue toujours à travailler. ma i tuoi pensieri continuano Tu es en train de sempre a faire les lavorare. programmes sur comment faire pour résoudre maintenant tes dettes et autres. Fai i programmi su come risolvere i debiti e altro. Tu travailles, tu gagnes le salaire, Tu lavori, hai uno stipendio, mais tu n'es jamais satisfait. ma tu non sei mai soddisfatto. Il y a un profondeur en toi qui a besoin de quelque chose. C'è una profondità in te che ha bisogno di qualcosa. Jésus dit, Gesù dice, viens à moi, toi qui es tellement fatigué, vieni a me tu che sei talmente tellement stanco, chargé, talmente carico, tu ne sais pas où poser ta tête. tu non sai dove mettere la tua testa. Jésus est la solution. Gesù è la Si soluzione. tu peux l'accepter dans ta vie, Puoi accettarla nella tua il vita, prendra soin du reste. prenderà cura del resto. Amen. Amen. Accepte simplement Jésus dans ta vie Accetta semplicemente Gesù nella tua et vita tu verras sa gloire dans ta vie. e tu vedrai la sua gloria Que nella Dieu tua vous bénisse vita. richement. Che Dio ti benedica riccamente. Nous allons prier Pregheremo pour tous ceux qui n'ont pas mes contacts per tutti coloro che non hanno il mio contatto et qui m'écoutent maintenant. e che mi ascoltano adesso. Si vous voulez, vous désirez la prière Se voi desiderate una ou preghiera bien plus de profondeur dans ces enseignements que nous venons de transmettre aujourd'hui, o più insegnamenti o approfondimenti nelle cose che abbiamo ou insegnato plus oggi, de lumière sur ce que nous venons de dire, o più chiarezza in quello che abbiamo appena letto, quelqu'un qui veut confier sa vie à Jésus-Christ, qualcuno che vuole confidare la sua vita in Gesù Cristo, avoir une marche rapprochée avec Dieu, avere una camminata ravvicinata con mais ne Dio, sait pas comment le faire, ma non sa come fare, il peut tranquillement me contacter può tranquillamente contattarmi sur le 334 su 334 39 39 44 44 752. 752. Si celui-là est en Italie. Se è in Italia. Si celui-là n'est pas en Italie, Se non è in Italia, notre préfixe c'est 0039. il nostro prefisso è Et 0039 vous ajoutez le reste. e aggiungete il no e Non. il resto. Nous allons incliner nos têtes. Inclineremo i capi Nous allons remercier le Seigneur. e ringrazieremo il Signore. Hier, le petit Élie a accompli 7 ans. E ieri il piccolo Eli ha compiuto 7 anni, Donc,
nous allons également le remettre dans la main du Seigneur Jésus-Christ. e lo rimetteremo nelle mani del Signore Gesù Nous Cristo. allons prier également pour la demoiselle Monia, comme elle a fait la requête, la fois dernière de prier pour elle. Pregheremo anche per Monia che ha fatto la richiesta di pregare per lei Nous allons nous souvenir d'eux également dans la prière. e ci ricorderemo di loro nella preghiera. Si quelqu'un a besoin de la prière, Se qualcuno ha bisogno della preghiera, qu'on se souvient de lui dans la prière, che ci ricordiamo di lui nella preghiera, pendant que nous allons incliner nos têtes, mentre che inclineremo i capi, que celui-là manifeste là où il est en levant ses mains, che lo manifesti dove egli è alzando le mani et nous allons remettre son cas dans la main du Seigneur e Jésus-Christ. metteremo il suo caso nelle mani del Signore Gesù Cristo. Prière. Preghiamo. Dieu Tout-Puissant, Dio Onnipotente, notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. nostro Signore e Salvatore Gesù Cristo, Nous savions que tu es le Dieu noi sappiamo che tu sei il Dio qui a créé l'univers entier. che ha creato l'universo intero. Tu disais à Job, Tu dicevi a Giobbe, Job, serre tes reins Giobbe, cingi le tue cinta et je te poserai une question. e io ti farò una domanda. Où étais-tu Dove eri quand je créais les cieux et la terre? quando creavo i cieli e la terra? Peux-tu me donner la raison si tu as de l'intelligence? Puoi tu darmi la ragione, la ragione se tu hai dell'intelligenza? Sur quoi les bases de la terre se sont fondées? Su cosa sono fondate le basi della terra? Seigneur, Signore, l'homme n'a pas d'intelligence l'uomo non ha intelligenza pour pouvoir l'expliquer. per poterlo spiegare. Nous voyons aujourd'hui Noi vediamo oggi que l'homme est tellement agité, che l'uomo è talmente agitato, assoiffé assetato et court de gauche à droite, e corre da destra a sinistra cherchant une solution. cercando una Et soluzione l'homme est devenu comme un vagabond. e l'uomo è diventato come se fosse un Il n'a vagabondo, plus de repos en soi. non ha più riposo in sé, Il est tellement soucieux è talmente et pensieroso, certaines fois certains se suicident. alcune volte alcuni si suicidano, Mais nous savions ma noi sappiamo qu'il y a une solution quelque part. che c'è una soluzione da qualche parte. Ce monde n'existe pas au hasard. Questo mondo non esiste per caso, Il y a un créateur de ce monde. c'è un creatore di questo Et mondo, son nom est il Jésus-Christ. suo Amen. nome è Gesù Cristo. Voilà pourquoi il est descendu Ecco perché è sceso lui-même lui stesso pour prendre per prendere i nos douleurs, nostri dolori, nos péchés i nostri et peccati, tout ce qui nous condamnait sur lui-même. tutto quello che ci condanna su lui Et stesso toutes les peines qui nous donnent la liberté sont tombées sur lui. e tutte le pene che ci danno la libertà sono Et cadute à su travers ces lui. meurtrissures, nous sommes guéris. E attraverso le sue Amen. lividure siamo guariti. Et aujourd'hui, E oggi nous ne sommes plus redevables de notre vie à Satan. non siamo più Debitori. debitori della nostra vita a Satana, Parce qu'il y a un qui a payé le prix pour nous. perché c'è uno che ha pagato il prezzo per noi Et c'est Jésus-Christ. e quello è Gesù Et Cristo. si nous demeurons en lui, E se noi dimoriamo et in si lui, lui il demeure en nous, e se lui dimora in il noi, n'y a rien qui puisse nous non vaincre. c'è niente che può sconfiggerci, Ni les démons, né i demoni, ni la maladie, né la ni malattia, la sécheresse, né la ni siccità, rien d'autre, né Amen. nient'altro, ni même coronavirus nemmeno il coronavirus ne peut jamais nous approcher. non può mai avvicinarci, Car il est écrit aujourd'hui poiché è scritto que oggi celui qui est en nous che colui che è est in noi plus grand que celui qui est dans le monde. è più grande di colui che è nel mondo. Là où la sagesse de l'homme finit, Lì dove la saggezza dell'uomo c'est là où commence la sagesse de Dieu. è lì che comincia la saggezza Et di Dio. celui qui a accepté Jésus Colui che ha accettato Gesù, a tout ce qu'il faut pour l'homme. tutto quello che ci vuole per lui. Voilà pourquoi Jésus dit, Ecco perché Gesù dice: venez à moi, venite a me, vous tous qui êtes fatigués voi tutti che siete et stanchi chargés, e carichi, et je vous donnerai le repos. e io vi darò riposo. Croyons que c'est en toi qu'il y a le repos. Noi crediamo che è in te che c'è riposo, C'est en toi qu'il y a l'eau de vie, è in te che c'è l'acqua di où nous vita, puissions boire dove possiamo et bere, nous n'aurons jamais la soif. non avremo mai la sete. C'est non en toi avremo qu'il y a mai le più sete. pain de vie. Sei tu che hai il pane di vita. Et celui qui mange de ce pain Colui che mangia questo n'aura pane jamais faim. non avrà mai fame. Seigneur, tu es tout pour nous. Signore, tu sei tutto per Voilà noi. pourquoi nous joignons notre foi Ecco perché noi aggiungiamo à la tous fede ceux-là, au Seigneur, a tutto questo, qui ont Signore, levé leurs mains vers a toi, tutti coloro che hanno alzato le pour que mani nous verso di te. plaidons leur cause devant Signore, che toi. noi piangiamo le loro Seigneur, cause. je joins ma foi à leur foi. Signore, io aggiungo la mia fede alla loro Et je fede. demande que toi-même tu interviennes dans leur Perché vie. che tu stesso intervenga nel loro Que vita. tu commences une nouvelle œuvre dans leur Che tu vie. inizi una nuova opera nelle loro vite. Seigneur, change leur vie. Signore, cambia
cambia le loro vite. Puisses-tu modeler leur vie. Signore, tu possa modellare le loro Puisses-tu vite. intervenir Tu possa pour intervenire leur donner cette eau per fraîche dargli quest'acqua fresca afin que leur soi soit altéré. affinché la loro sete sia Que alterata, tu puisses faire descendre che tu possa far scendere la rosée du matin la rugiada del mattino dans leur vie nelle loro vite, afin qu'ils reçoivent le repos, affinché ricevano il riposo, qu'ils reçoivent un rafraîchissement che venant de toi. ricevano un rinfrescamento venente da Seigneur, te. celui qui te cherche te Signore, trouve. colui che ti cerca ti Tu trova. as dit demandez et l'on vous donnera. Tu hai detto chiedete e l'uomo vi darà, Frappez et l'on vous ouvrira. e colpite e vi aprirà, Car quiconque demande reçoit. poiché chiunque chieda riceve. Et je crois qu'au nom de E Jésus-Christ, io credo che nel nome di Gesù toute Cristo personne assoiffée de ta vie tutte le éternelle persone assetate dalla tua vita et eterna qui te la e demandent, che te la chiedano, toi tu leur donneras tu gliele darai, afin que la gloire de Dieu affinché la gloria di te Dio revienne toujours. ti rivenga sempre. Je prie également Io prego ugualmente pour mon petit frère Élie, per il mio piccolo fratello que Elia, tu as accordé par ta grâce Élie. encore une nouvelle année. che tu hai accordato tramite la tua grazia un Et nuovo anno il a atteint 7 ans. ed è arrivato a 7 anni. Seigneur, je prie Signore, io que prego tes anges gardiens che i tuoi angeli guardiani le protègent. possano proteggerlo, Que le sang de la nouvelle alliance che il sangue della nuova alleanza soit un sceau sur lui. sia un suggello su di Et lui, que le coronavirus ne peut pas s'approcher de lui. perché il coronavirus non possa avvicinarsi a Aucun lui. démon ne peut toucher à son corps. Nessun demone può toccare il suo corpo. Oui, parce que le sang de Jésus a crié pour lui. Sì, perché il sangue di Gesù Cristo ha Je prie également pour utilizzato son per lui. père et sa mère Prego ugualmente per il padre e la madre et la petite Esther. e la piccola Esther, Que le sang de Jésus les couvre. che il sangue di Gesù le Je copra. prie également pour le frère Colin et sa femme. Prego ugualmente per fratello Cornelio Que e ton sua moglie, sang les che il couvre. suo sangue le copra. Je prie également pour le frère Jean et sa famille. Prego per il fratello Gian e la sua famiglia, Que ton sang couvre la maison. che il suo sangue copra la loro Le casa. frère Ferdinand, que le sang de Jésus le couvre. Il fratello Ferdinando, che il sangue di Gesù La la copra. sœur Sandra, que le sang de Jésus la La couvre. sorella Sandra, che il sangue di Gesù la copra. La sœur Sarah, que le sang de Jésus la La sorella couvre. Sara, che il sangue di Gesù la La copra. sœur Françoise, que le sang de Jésus couvre sa maison. La sorella Françoise, che il sangue di Gesù Le copra la sua frère casa. Christophe, que le sang de Jésus le couvre. Il fratello Christophe, che il sangue di Gesù lo Et tous copra. ceux que je n'ai pas pu citer, E tutti citer. coloro che non ho potuto citare, Également la demoiselle Monia. anche Monia, Seigneur, nous prions que ton sang la couvre. Signore, preghiamo che il tuo sangue la Et que copra. tous ceux qui auront besoin de toi, E che tutti coloro che avranno bisogno di te, mon ami Maximo, il mio amico Massimo, mon ami Spada, il mio amico Spada, et tous les frères et sœurs qui sont connectés. tutti i fratelli e sorelle che sono Seigneur, connessi, toi tu les connais plus que Signore, moi. tu li conosci più di me. Je prie que ton sang les protège. Prego che il tuo sangue li protegga. Partout où ils sont. Dappertutto va, Contre dappertutto tout sono. effet de coronavirus. Contro tutto ogni effetto del Seigneur, nous savons que le coronavirus. coronavirus est un démon connu par Sappiamo toi-même. che il coronavirus è un Et tu demone savais que conosciuto cela da te. devait arriver. E tu sapevi che sarebbe accaduto Mais tu as ciò. pourvu d'un rempart pour nous, une protection pour nous. Tu hai provveduto delle protezioni per noi. Et le nom de Jésus est une tour forte dans laquelle nous E il nous nome di réfugions. Gesù Cristo è una forte torre in cui noi ci rifugiamo. Seigneur, garde-nous Signore, ta protection divine. custodisci tramite la tua Et protezione protège divina le peuple de l'Italie. e proteggi il popolo dell'Italia. Seigneur, laisse que ce peuple puisse connaître que Lascia che questo popolo possa conoscere che il y a un Dieu vivant c'è un Dio vivente qui intercède pour tous ceux qui ont recours à lui. che intercede per tutti coloro che ricorrono in Lui. Oh, que tu puisses remettre dans la main de ces chercheurs scientifiques Che tu possa rimettere tra le mani questi ricercatori scientifici des découvertes de la médecine la scoperta della medicina qui puissent aider à la guérison che può aiutare la guarigione de ceux-là qui crient et qui gémissent sur le lit de l'hôpital. di coloro che gridano e che gemono sopra un letto dell'ospedale. Seigneur, viens et accorde-nous ta grâce Signore, vieni e accorda la tua et grazia donne à tous ceux qui croient en toi e dai a ognuno a coloro che credono la in te paix de leur cœur, pace nei loro cuori, afin que Seigneur Jésus-Christ, affinché Signore Gesù Cristo tous les jours, tutti i nous giorni puissions continuer à te glorifier. possiamo continuare a Oh, à toi glorificare. la gloire, Seigneur, A te la gloria, à toi les honneurs, a te l'onore, au nom de Jésus notre Seigneur. nel nome di Gesù Cristo nostro Signore. Amen. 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 Nous allons chanter quel ami fidèle nous avions en Jésus-Christ Canteremo quale amico fedele in Cristo abbiamo et nous allons finir avec le culte d'aujourd'hui. Que Dieu vous bénisse, mes frères et sœurs. e finiremo al culto di oggi. Che Dio vi benedica, fratelli e sorelle.
Quale amico in Cristo abbiamo, il frutto del dono, la breccia riportiamo, tutto quel che turba il cuore, quale torce, quale pace noi abbiamo, amore lui un cuore, gioia è nel cuore, perché tutto riportiamo, preghiera salvatore. Se già sa la tentazione, se peccato si giocò, di temere non v'è ragione, resistiamo nel Signore, un amico sì glorioso, alleluia, dove mai potrei trovarci, sorprende da riposo, la vittoria nel quando stanchi ed aggravati, la prova ci troviamo, Gesù mai ci ha lasciati, tutto a lui portato, ci abbandoni noi amici, alleluia, il Signore ci accoglie a sé, e in lui noi siamo felici, è il nostro gran tesoro. Quando stanchi vanno avanti, la prova ci troviamo, Gesù mai ci ha lasciati, tutto a lui portiamo, ci abbandoni noi amici, alleluia, il Signore ci accoglie a sé, in lui noi siamo felici, è il nostro gran tesoro. Amen. Amen.